Yr wythnos wedyn yn y Bari gen gyfartal, canlyniad gwych. A wedyn ers hynna, fuddugoliaeth ar ôl fuddugoliaeth, a fydden nhw'n llawn hyder. Ond heb y fuddugoliaeth yna, sa'i di medru bod yn stori wahanol iawn. Honna o 2 gol i ddwy. Maen nhw wedi gwneud hynny dwywaith ers hynny hefyd. Mae yna gymeriad yn y tîm ar fynd i weld y ddau yn camu i'r cae. Mae Dani Sang o dan y llif oleadau. Mae'n braf cael dweud hynny ar yr ofal. Ond y Drenewydd, ni'n clywed cyfannau gyda Chris Hughes i reolwr nhw wythnos yma gyda Sgorio digwydd bod. A dde'n sôn am mae pawb yn trin i'r un peth bob tymor, sneb yn sôn amdano ni, ond ni'n gystadleuol, ni'n gyson, gan i weld ble mae hynny'n mynd â ni. Maen nhw'n dîm trefnus hefyd. Yndi, ond fydd Chris Hughes yn eitha hapus, eitha bodlon, fod pobl yn ei gweld nhw fel fod pobl ddim yn sbio arnyn nhw fel cewri. Weithiau mynd i fewn i gema yn meddwl bod hi'n mynd i fod yn gêm hawdd. Dydy byth yn hawdd yn erbyn y Drenewydd. Ti'n sôn am bod yn drefnus, maen nhw'n chwarae pêl-droed neis hefyd, ac bydden nhw drwy gydol y tymor yn achosi surprise neu ddau ac yn brwydro efo Caernarfon am y 6 ucha yna. Lot o newidiadau dyn nhw'n haf, yn teimlo fel bod wedi rhoi sgydwad bach i'r garfan, ffresni y pethau. Mae ffwmpa Mwndawed i dod o amwythig, 19 oed, cyffroes. Edrych mlaen i weld heno. Edrych ymlaen yn fawr iawn oherwydd boes fel y dyn yma, hein sy'n mynd i adio'r sbarc. Efallai fod y cysondeb ddim yna, efallai bod yma'n barod i chwarae i'r amwythig y tîm cyntaf eto, ond mae o'n gallu rhoi sbarc yn y gyngred yma. Heiddi dechrau gêm am y tro cyntaf, a mae Chris Hughes yn gyffroes dros ben i weld os allai y dyn yma ysbrydoli'r tîm i frwydro i'r 6 ucha yna. Dim yn gwahanu Caernarfon a Drenewydd o'r ddiwedd tymor diwetha. Gewch chi weld heno os fydd rhywbeth yn gwahanu nhw'r ddiwedd yn 90 munud. So fydd y Saesneg ar y bottom coch, English language commentary is available on the red button yma'r tîmau yn barod. Mae'n tîm sylwebu ni yn barod hefyd. Draw ni at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, noswaith dda, bawb ar noson dyner yma yng Caernarfon. 2 dîm mor agos at ei gilydd ac y gellir bod mewn gwirionedd, a mae'r 2 dîm wedi bod yn gwneud newidiadau. Mae Kai Jones a Mike Pearson allan o dîm Caernarfon i di roi ar y fainc. Mike Pearson ac Anaf bychan. Mae Noah Edwards a Ryan Williams mewn i lle nhw. Mae noson canfed ymddangosiad Jamie Breeze yn uwch gyngrau'r Cymru. Ac yn hym o'r ymwelwyr, mae Joe Kenton ac Ian Sheridan yn colli lle, ac mae Fletcher a Lefwmpa Mondwe yn dod mewn yn eu lle nhw. Felly newidiadau ymosodol gan y Drenewydd. Un tîm sy'n gwneud yn dda iawn adre. Un tîm sy'n angen gwneud yn well oddi cartre. Ond mae'r rhain yn gosod i craig a'i sylfaeni ar y domen hon. Yn dyfarnwr ni heno, wel, un o'r mwyaf profiadol yn yr uwch gyngrair, Mike Petch. A da ni'n barod am gêm sy'n addo bod yn llawn goliau. Jamie Breeze. 100 o ymddangosiadau yn uwch gyngrair Cymru, llongyfarchiadau am hynny. Be sydd ddim cweit gystal ydy'r ystadegu, mae dim ond 9 o goliau. 9 o goliau mae wedi sgorio yn y 100 o gemau'r rheini. Awyrgylch fach dda, y llif o ddeadau. Ac i mewn yn gynnar, mae Mills Evans. Tair, a deud y lleia yn gynnar. Ia, Cygrydd, jyst bel yn uchel, mae Nathan Craig yn trio i reoli, ond mae'n mynd o'r wrtho, mae'n llithro i llawr, a mae Neil Mitchell yn jyst cael blaen i droed i ni. A wedyn, mae'r cyffwrdd bach na yn tynnu Mitchell i lawr, a mae'n drosedd, a rwan siawn sy'n Drenewydd y bel, mae'n reit o dal drwy'n y gol o Ramsey. Cyfle cynnar felly. Kelly sy'n paratoi i chwipio hon i mewn. Awdurdodol a diffws gan Ramsey yn y gol. Nôl i mewn wedyn, y gol o'r ysgrechiad. Ac oedd Joe Williams ddim cweit yn siŵr lle oedd o'n ddaearyddol, ond cychwyn bach prysur i amddiffyn Caernarfon. Ia, wrth y modd, Ramsey yn cymryd yr amheuaeth yn gynnar iawn, efo'r bel yna'n dod i fewn yn yr awyr. Gol i dod, medda fo, pawb yn gadael i, mo'n codi i fyny. Mae gol di bod yn y gêm arall. Mae'r bala ar y plaen yn barod yn erbyn Aberystwyth. 1-0 i'r bala, 2 gêm yn cael ei chwarae yn yr uwch gyngrair heno.
Ie, mae'n rhyfedd, wel, dim yn rhyfedd, jyst edrych ar y ddau dîm sy'n mynd i setio un i fyny. Mae'r ddau yn chwarae'r un system, efo 4 yn y cefn, 2 yn eista wedyn yn ganol cae, 3 a draws wedyn yn ymwysodol a 1 blaenwr. Mae'r bel wedi cael ei chipio gan Edwards, oedd o'n sydyn iawn fanna. Os oedd na amheuaeth am y dacl wreiddiol, mae Caernarfon am anghofio hynny a manteisio ar bel gan Bradley. Nôl i mewn, mae hwnna'n bas dda! Bobl bach! Mae'r llyman yn mynd i olygu nad i honnau'n cyfri. Wel, Thomas yn i'r hwydo hi, ac mi athor i gynnar. Wel, oedd o'n gwybod bod y llyman i fyny i ddechrau ag oedd felly fe o'n glinigol yn ei gorffan. Ond o'n i'n edrych ar Darren cyn y fynedag i fewn. O'n i'n gwybod oedd y croesiad yn dod. O'n i'n gwybod oedd o'n dal i'r rediad. Ella dim o'r oedd yma, ond yn bendant. Ti'n mae wedi sgorio i dda, mae o'n gwybod i hun. Dyd o ddim yn dathlu fod o'n cam sefyll. Doedd o'n goro, so o'n di just dal i'r rediad am hanner eiliad arall. Wel, mae'n gêm lle oedd y proffwydi wedi darogan y byddyn agoliau. Mae'r 2 funud a 50 eiliad cyntaf yn argoeli'n dda. Ia, tempo uchel iawn i'r gêm. Gêm yn mynd o un pen i llall sy'n gret i weld. Gêm o gorad, gobeithio ni di gael yma fel ein y fydd y dyn yma. Ddim yn hapus dwi'n siŵr efo Darren yn mynd i fewn rhy gynnar yma fel blaenwr. Mae'n un anodd iddo. Mae'r rhai fod jyst fod amyneddgar i ddal i rediad. Wel, pêl-droed 100 milltir yr awr ar hyn o bryd. Dim amheuaeth am hynny. Y bel at Wandwe. A mae'n mynd i fod yn frwydr bach da. Yna 3 Cris Melyn o'i gwmpas ond oedd. Maen nhw'n gwybod amdano fo. Mae wedi gwneud digon y tymor yma'n barod i ddangos gymaint o fygythiad ydi o. Be sy'n mynd i fod yn diddorol heno, ydy edrych ar Noah Edwards. A ni weld y dyn yma, ffwmpa 3 Cris Melyn fel ti'n deud. Mae o'n reichdi ar ochr dy sedd yn sicr o hynny. Da ni wedi weld o'n barod yn Gaerfyrddin yn neud gymaint o ddylanwad i'r gêm. Mae o'n mor gyflym. Bwysig bod Caernarfon ddim yn amddiffyn i fyny'r cae gormod a gadael y bylch at ôl nhw. Cic i dîm y dre. Craig. Paratoi i'ch ymwyd i. Iep. Breeze yn geid digon, ennill tir o leia. Ac capten yr ymwelwyr yn ildio honna. Ie, jyst y sydyn nhw'n sy'n deud am Noah Edwards a Leo Smith yn ganol y cae yn ebyn y profiadol. 2 chwaraewr McAllister ac Denny. Sŵn da, fel fel arfer. Brookwell. Dyna sy'n da am Brookwell, ond hanner lladd mae angen. A nath o gyroedd un yma na, nath o jyst symud y bel, croesiad i fewn i'r postyn gyntaf na, ond y golwr yn ei darllen ni. Thomas hyfryd. Mae'n gallu mynd mor ddi symwth heibio pobl chwilio am Breeze. Mills Evans di mynd efo'i ddyn. Yr hif 4 di McAllister. Williams. Ti'n gwybod yn sydyn iawn, mae Caernarfon dyn nhw'n siarp yn barod. Maen nhw wedi mynd 3 yn y cefn, maen nhw wedi gwrthio Crowther i fewn ar Mitchell yn yr hif 10, yn y safle yna. Felly mae Ryan Williams, efo Nathan Craig a Joe Williams, y 3 yn y cefn. A Crowther, wel, yn safle'r cefnwyr de fanna. Pam fas wedi gwneud hynny, Malcolm? Wel, mae rhaid mae gen nhw broblem efo Mitchell yn just syrthio fewn i'r corridor. Dyna ras i'r blaenwr a chwarae teg i Ramsey, nath o'n arferchog fanna. Eto, Ramsey yn cyfyd yr amheuaeth o'r awyr, yn gynnar, yr amddiffynwyr yn symud, ond mae'r dyn yma ffwmba yn gyflym. A mi neitho, sa'n pwynt mynd mewn ras efo rhywun sy'n gyflym â chdi, felly mae rhaid i'r amddiffynwyr jyst fod yn ymwybodol o be ydy cryfdar y dyn ifanc yma. Owen Tudur-Jones yn gwneud i nodiadau ac yn y peth mwyaf pwyllog yn y lle mae'r hyn o bryd. Mae pawb arall i weld yn gweithio gan milltir yr awr. Ie, mae'n edrych yn debygol fod Crowther jyst yn mynd i ddilyn Mitchell fel o Malks yn sôn. Efallai bod nhw'n teimlo mae fod i un o'r chwaraewyr mwy allweddol sydd gan y Drenewydd. Felly, os mae o'n mynd i'r ymosod, fydd Crowther yn chwarae yn y cefn.
os mae o'n dod dipyn bach yn fwy difn, fydd Crowther yn ei ddilyn o. Felly bod pethau bach yn wahanol rwan pan mae Caernarfon yn dechrau ymosodiad efo Alex Ramsey, ond pan mae'r Drenewydd mewn meddiant y dyn yma sydd efo'r swydd i aros yn dyn arno fo. Mae reit ar ei draed o rwan. A pan ydych chi'n meddwl, mae gan yr ymwelwyr Rushton un ochr, Mitchell ochr arall, a Mwandwe yn y blaen hyngdden nhw, mae hynny'n gofygythiol yn dydi. Wel, mae nhw cefnogwyr Caernarfon sy'n ei dilyn nhw i bob man. A Brookwell, sydyn. Mae'r dyfarnwr yn gadael i'r chwarae fynd yn ei blaen, ac gafodd Dave Jones ddim cyfle i gasglu hwnna. Oedd Caernarfon yn effro iawn. Na, wrth y modd mae Mark Petr gyda beth a fynd yma na hefyd. Eto Brookwell, just mae o mor gyflym. Edrych a just newid ger yma na. Rwan, mae'n ei gwadd i Craig Williams daclo fo. Na, mae o'n just cael y croesiad i fewn i'r postyn gyntaf. Dyn ddim yn cael ei chlirio'n glir. Leo Smith sy'n cymryd y gornel. Awdurdodol gan David Jones. A mae'n bwniad bach da i lwybr Mwandwe. A mae rhaid fo aros am gymorth. Ac yn ara bach, ond yn sicr mae'n i'r tir, mae'r Beirad Mitchell. Bobl bach. Oedd Smith chydig bach yn lwcus fanna. Ath o drwy'r dyn, ond heibio popeth. Breeze yn ei dal i fyny. Dyna mae o'n neud mor dda. Yna gan sefyll eto. Leo Smith yn gwybod o'r rhediad, ond dwi yn licio'r syniad o pan mae Breeze yn mynd yn fyr, mae rhaid i'r cyfrifoldeb ddisgyn i traed y dyn yma Leo Smith a'i Noah Edwards i fynd heibio a tu ôl i'r amddiffyn Drenewydd. Ond o'n i'n gweld amddiffyn y Drenewydd yma na, Sam Barnes yn enwedig, amddiffynwr canol y Drenewydd. Maen nhw'n cymryd risg, ond os maen nhw wedi gweithio ar y trap cam sefyll yna, yn amlwg mae'n gweithio. Mae wedi gweithio ddwywaith rwan. Risg os mae Caernarfon yn amseru'r rhediad o ganol caen dda, dar y funud y Drenewydd sy'n cael y gorau. Ond dwi'n meddwl fedrach di. Os oes am pwysau ar y bel, fedrach di'n gosgyn edrych. Cos rwy'n mynd i nhw just taro'r bel yma ymlaen. Chydig bach o le yng nghanol y cae gan Denny. Nôl at Mills Evans. Y cyfnod tawela o'r hanner cyntaf. 10 munud. Ie, digon i'r ddau reolwr feddwl amdano fo. Ie. Ac efallai disgwyliad ar sgwydda'r dyn yma tymor hyn ar ôl tymor dwytha bydd ddigwyddo. Ond yn sicr fi'n edrych ar Chris Hughes a dim eisiau bod yn boring yn deud hyn yn ei ddisgwyl. Unwaith eto, Dave Jones. Mae'r ddau golwr wedi bod yn bendant iawn. Wel, mae'r dau dîm wedi bod yn uniongyrchol ar adega hefyd i ddweud siw bod ni golwyr yn ei safle. Wel, gwarchod os ti'n licio fel sweeper i'r amddiffyn bod yn y safle cychwyn cywir. Fletcher at Mwandwe, mae Mwandwe wedi derbyn i nôl gan Rushton. Noah Edwards mewn yn ardderchog. Ie, Darren Thomas trio cymryd ti. Rhy gyflym, ond y tempo unwaith eto yn uchel gan y Caernarfon i trio cymryd ti sydyn. Ond dwi'n just... Tymor dwytha, Caernarfon yr ail tu ôl i cei cona o godi ail bel i fyny yn y gema trwy'r tymor. Dyna oedd i cryfda nhw. Dwi'n meddwl gan nhw fwy o gael efallai amdanyn nhw tymor un efo Leo Smith a Noah Edwards. Dau chwaraewr sy'n fawr gallu fi teipio chwaraewyr yn ganol y cae. Breeze. Noah Edwards ar ergyd. Breeze eto. Yn aros amdani wrth i fynd o cort 6. Doth i matio fo. Ac Bradley methu ganfod o. Ie, maen nhw'n debyg i gilydd, dydy mae'r ddau yn ben coch nhw'n feddwl. Ond Bradley fan hyn, da ni'n gwybod beth mae'n medru wneud. Mae'n tynnu nôl ar ei droed chwith, a wedyn mae'n just
i chwipio i braidd, dydy. Yn lle jyst trio codi at y postyn bella a disgwyl y lle un o chwaraewyr Caernarfon, rhedeg ar draws llinell, llygad y golwr i just cael gyffyrddiad bach. Mae'n mynd i fod yn ddifyr gwylio Mondwe, achos mae o'n hido crysau melyn o'i gwmpas o. Dyn nhw'n rhoi llathen o le iddo fo, ond mae hynny o bosib yn mynd i greu cyfleoedd i chwaraewyr eraill. A be mae Caernarfon wneud y ddau hyd yn hyn ydy maen nhw'n stopio'r gwasanaeth i fyny ato fo. Alexander Fletcher yn paratoi i gymryd y tafliad. Digon o brofiad yn wedi chwarae yn yr Alban. Breeze oedd yn ôl yn cynorthwy ar amddiffyn. Mae'n reit cystadleol allan yna ar y cae Mills Evans wrth i fyny am y peniad yna. Dwi'n mynd hapus, ond am llawer o'n i hwnna, rhi bach o wrthiad. Tair munud ar ddeg bach cystadleol. Ond i tad, fel oedd ni ddisgwyl de, dau dîm sy'n cystadlu am y chwech ucha yna. Dod y toriad yn y gyngraen. Da ni treian o'r ffordd drwy ddim ar gyngraen yn dechrau siapio fel oedd ni'n ddisgwyl. Bradley di'r targed. Gwffio bach ar McAllister. Ie. A mae o'i gan y brofiad jyst i fi lawr mewn safle fel yna, jyst i gael i dîm o cael ei gwynt yn ôl, cael ei siap, cael ei trefn. Wel, di'r rhain ddim yn reolwyr sy'n eistedd i set ac yn ystyried yn ofalus. Na, maen nhw'n reit brwdydedd y ddau nhw, dim cwestiwn nawr. Maen nhw'n ddynion reit ifanc, ond digon o brofiad fel rheolwyr yn y gêm dyddiau yma, a maen nhw isio dysgu. Brockwell eto. Mae'n ambell un yn meddwl dylai Brockwell gychwyn bob gêm os di ar gael Smith. Wedi creu lle dau iddo fo'i hun. Smith ni lledu allan at Thomas. Mae'n sawl opsiwn ymysodol gyda ddau dîm. Thomas allan at Bradley, mae'n bas dda. Ar draws y gol! Ac o Breeze methu cyrraedd. A falle dyle mae wedi cyrraedd. Wel, mae'n un o heina fel Drenewydd, ti'n bod, dwi bod tro'n neud o, mae rhai chdi fod ar blaen dy draed, rhaid chdi rhaid gweld y croesod yn dod, os di fi'n rhywbeth heibio'r posib bella, mae rhaid fi fod yna i gael cyffyrddiad, mae yna 10 gol bob tymor yna, Darren dod sy'n mewn i ddyn, pas wych at Sean Bradley fan hyn, Sean, hanner llath mae angen, hanner llath, a wedyn y pwer i mewn, crymannu'r posib bella, dwi'n disgwyl Breeze fod yna'n barod. Be da ni'n weld, dwi'n meddwl, efo'r tîm Caernarfon rwan ydy, tîm tebyg i'r tîm tymor dwytha. Oherwydd mae di trio newid cwbl o bethau, dwi'n dag bod yna ambell i chwaraewr ddim yn ffit heno, ond mae hwn yn dîm o chwaraewyr sydd yn nabod i gilydd. Dim problem o gwbl, ond yn amlwg fydden nhw'n cadw llygad ar y dyn yma i gyflymder. Mae di cael cwpl o rediadau, ddim cweit wedi cael y bas ola eto, ond mae o'n lond llawn, dydy. Dwi'n gytuno'n llwyr efo ar yr un donfedd mae chwaraewyr Caernarfon. Cadarnhad o'r mis anferth sy'n o'n blaenau ni o bêl-droed wrth gwrs. Da ni'n mynd i gael o gyd y fyw ar Esbydec Bradley. Noah Edwards. Dyn yma'n ei chanol i drwy'r hamser. Anaf bach yma na. Ar y funud fydd y Drenewydd yn hapus. Maen nhw'n cadw'r dyn yma'n eitha distaw. Wrth gwrs, mae'r bygythiad bob amser yna, dydy. Os da chi'n rhoi pwys ar y bêl pan mae Darren Thomas arni, mae'n weld o'n os fydd y dyn ifanc yn iawn ar ôl y gnoc. Wel, ni weld yma, mae Darren yn mynd i mewn efo fo. Ydy o'n rhyw glanio ar ei... Wel, yna ni fydd, mae o'n ei hoblan. Os ei dipyn ergyd, tasa rhywbeth yn digwydd fanna. Fletcher mewn i'r cwrt.
Oedd y gyffyrddiad trwm fanna. Ond gall McAllister ei ergyd mewn, serch hynny. Ie. Ie, Chris y trio annog i dîm i neu mwy o hyn. McAllister yn cyrraedd y bel gyntaf. Di bod tro yn mynd dros y traws. Mae'n mynd o'r wrtho fod ydi. Dyma reoli'n gres. Dwi'n meddwl bod o'n mynd am yn ergyd o heblaw am bod ydi camreoli o'na. Chydig bach mwy o feddiant i'r Drenewydd. Ia, fel a dwi'n disgwyl i gweld ti'n mynd i ddweud gwir, dynion fel McAllister yn ganol cae, maen nhw'n chwarae fo'r Deimwnd yn ganol cae, a pan maen nhw ar ei gorau Drenewydd, mae tîm ma'n ffeindio'n anodd chwarae yn erbyn y system yna. A dyna pan mae Caernarfon di mynd efo'r 3 yn y cefn rwan. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n gwynebu tîm heb asgellwyr, felly dyn nhw'n angen cefnwr de a chwyth, bydden nhw'n marcio neb, felly defnyddio dyn sbar mewn ffordd wahanol. Ella na Drenewydd sy'n mwy o'r meddiant, ond na ddeuthach chi rwan. Caernarfon sy'n edrych mwy peryglus o flaen y gol. Thomas mewn i'r cwrt. Fletcher, gymryd y tafliad, a mae o'n i gadael i. Mills Evans. Mills Evans eto. Mae'r ddau dîm i weld fel tas wedi pwyllo dipyn bach. Wel, cael ei gwynt yn ôl, dwi'n meddwl, ac jyst awr gasglu. Weithio mewn gem, mae'n cymryd amser i setlo, mae'n bron i 5 munud wan. Mae Caernarfon edrych mwy peryglus yn yr llatre yn ymosodol y cae, ond o'r Drenewydd sy'n dechrau dod i fewn i ddyn cadw'r bel. Cadw'r meddiant sy'n rheoli tempo unrhyw gem, da ni'n gwybod ni. Slofi pethau lawr, cyflymu pethau i fyny. Ie, beth sy'n ddiddorol, mae yna ystadegau rhyfeddol yn cael eu cadw nawr, ac Drenewydd ydy'r ail dîm gorau yn y cyngor hyd yn hyn am y nifer o basys maen nhw'n cael rhwng eu chwaraewyr. Y sala o bawb o'n dyn di Caernarfon, a da chi'n gweld y Drenewydd yn cael cyfnodau hir o gadw'r bel, falle ddim yn fygythiol, ond nhw'n cadw'r bel. Ond unwaith eto, yn ail eto tymor hyn ar ôl 7 gem Caernarfon, ydy'r ail gorau i godi'r ail. Ia, Caernarfon, pan gynnwch chi byd bach o momentum yn mynd o'ch, dim yn y 6 gem fan, heb golli, mond un waith wedi golli mewn 7 gem, a hwnna'n y gem gyntaf yn ebyn y Seintiau Newydd. Felly maen nhw ar yr hediad yma, dyn nhw'n licio, dyn nhw'n di arfer colli. Ia, mond i gyrraedd 3 gem, a 3 gem gyfartal, ond dal. Dwi'n gwybod yn y gwpan y gyngred wsos yma nath bethau ddim mynd y dda. Ond oedd angen ymatab i gan Sean Bradley a'i dîm yno. Maen nhw wedi neud yna, i fyny rwan. Mills Evans at Barnes, a nôl at y cawr. Cyn chwaraewyr Bangor, wrth gwrs, cyn gapten by Colwyn. Ac sôn am Bangor, a mae Malcolm di'n sôn am gystadleuaeth y cwpa yn ganol wythnos. Bangor yn llwyddo i guro'r Seintiau Newydd yng nghanol wythnos ar giciau'r smotyn. A wyddwch chi be, oedd yna fwy o eidalwyr yn hîm Bangor ganol wythnos ac oedd yn hîm Juventus ganol wythnos. Thomas, hediad ardderchog. Jones, nawr te, mae'n disgyn yn garedig iawn i lwybr Brookwell, ac oedd o braidd yn wyllt ac yn fyrbwyll fanna. Wel, mi oedd o. Da ni wedi gweld o yn sgorio digon o goliau casurol do dros y gorffennol, ond edrycha di ar dar yn y fan i neb sy'n daclon y Gwrs Cosby. Fe o'n gwybod hynny, feigon profiadol, sy'n neb mynd i daclon i fan hyn, oherwydd dwi'n mynd lawr am gicor smotin os rhywun yn trio. A wedyn mae o'n tynnu nôl, mae Brookwell, da mwyn gosod i siap i gorff yn iawn i fi. Mae o'n efallai rhyw gyflym arni, yn lle edrych a mwy
canolbwyntio ar y techneg i fynd trwy'r bel a cadw i ben drosti i gadw'r bel i lawr. Do'n ni hanner ffordd, drwy'r hanner cynta. Ac ar weitha y cychwyn, ffwra hi bron iawn gan y ddau dîm. Dal i aros ydyn ni am y gol. A'r ferchog am Brwcwel eto. Dyfarnwr yn godyn byd o'i le ar hynny. A Brwcwel, dyna'r fath o beth sy'n geid chwaraewr yn flin. Chwarae teg, nath am cwyno pan gath o'i dynnu lawr, dim byd o'i le, a wedyn pan mae yn ymateb, fo sy'n cael ei gosbi. Wel, mae'r rhedeg yn mynd i draffig, mae'n gwybod, ond mae'n gwybod hefyd, os gyda i byd bach o lwc yma'n hyn, a'r be yma'n jyst rhyw wiro yn neis iddo fo. So mo heibio'r amddiffynwyr, a sa'n neb yn ddalo. Dyna faint o gyflym ydi o, dim ond sy'n ei Mills Evans lawr nhw'n diwedd, ond dwi'n licio chwaraewyr sy'n positif a cymryd i chwaraewyr ar, ond mae'n rhaid mae hefyd cael di ben i edrych pwysau gwmpas. Hwnnw wedi cael ei llwytho'n uchel tuag at y cwrt. Fletcher eto. Ond dwe. Wel, y ffordd mae pethau'n mynd iddo fo tymor yma. Waith fo a'i thrio i ddim. Y math o ergyd gan fachgen ifanc, os mae'n mynd i fewn, mae'r penderfyniad cywir. Os ddim, sgenno fo ddim profiad. Diolch yn cadw i ben. Ac mae'r falle ddim y penderfyniad cywir yma na, dal i chwarae'r bel, cadw'r meddiant tu allan i'r cwrt Cosby. Ond falle trio gweithio'r dyn yma am y tro cyntaf yn y noson yn de. Felly dyna oedd ar ei feddwl o. Ie, dwyl eich lan, dwi'n meddwl gyda Ramsey hyd yn un, ti'n morin. Ti'n sydyn iawn, efo chwaraewr ifanc fel Ffwmba, y fanna rwan yn cymryd yr ergyd ar. Pwy sy'n mynd i gofio hwnna, de, os di o'n sgorio'r nesa? Dal i drio, dal i gredu dyn, dal efo'r hyder, ydych chi dy hun i wneud, bydd yma, paid â gwestiynu, beth ti'n neud? 19 oed. Y byd yw ei wistrus, fel maen nhw'n deud. Brwcwel. Thomas yn dod fwy mewn i'r gêm. Fe gol fydd hwnna. Ac dydy'n sôn yn hym yr ymwelwyr, Rushton, Mitchell, Mwandwe. Dych chi sôn yn Caernarfon wedyn Bradley'n ochr Brwcwel, Thomas, Noah Edwards. Man, mi ddyle fod na goliau yn hon. Wel, a dydy Leo Smith a Jamie Breeze a tynnu yn ymosodol. Mae Caernarfon yn dibynnu ar y chwaraewyr yma. Dyn nhw'n sgorio llawan. Na ddeud ni, ond dydy Drenewydd ddim chwaith. Na chi'n deud hynny, mae Caernarfon di ennill 3 o'i 4 gêm diwetha. A bob un o 2 gol i 2. Craig. Aros ydyn ni, mae bel gan Breeze. Yn ergyd, mae'n groesiad mynebu i'r postyn gyntaf, mae'n symud efo'r gwynt tu ôl i. Ramsey jyst neu siŵr bod yn cadw allan a iltio'r cyn cornel. Hwna di... A bydd ydyn wrth i'r fraich o tra'r o'r postyn illa. Williams sy'n paratoi i gymryd y gic. Mae hwnna'n sgwrs ddifyr. Mae'r gwynt yn codi. Mae disgwyliadau'r Drenewydd yn codi. Mae'n cael ei chwipio at y postyn gosaf. Eto y sylw at y pethau bach i neu siŵr bod chdi'n marcio dy ardal ti yn, neu ti marcio dy ddyn, ti'n marcio, neu siŵr bod o ddim yn sgorio o'r cyn cornel. Fletcher. Chi'n gweld effaith y gwynt, a mae'r gwynt wedi codi. Edwards allan at Bradley. Ac yn glynu at Bradley, McKelly. Mae hwnna yn basfach dda i Lwybr Thomas. Dyma'i gyfle fo, unwaith eto, gwaith campus gan golwr yr ymwelwyr. Mae'n mynd i hun eto, os o rywun sy'n gallu gwneud hynny, Thomas ydy'r dyn. Ie, mor agos a hynny, ond am waith da gan Dave Jones. Ti'n gwybod be, mae rai fo sgorio, oherwydd edrycha di reit yn y diwad,
Does am pwysau ar y bel. Mae nhw wedi bacio o ddiwrthol o fan hyn. Mae gen i ddigon o amser Darren, a mae'r gallu ganddo fo. Fydd o'n siomedig dros ben, bydd o ddim di sgorio hwnna. Sa ddim pwysau arno fo, mae wedi cael digon o amser. Ella bod wedi blino i fi bach efo'r fath rediad nath o. Ond dyma be mae'r dyn yma yn meddwl. Mae wedi droi at ni un i wyliad a ddeitha ni hannar modfedd o'r oed fi bach mwy na hynny. Ond di hangma i Drenewydd am siawns. Da ni wedi cyfeirio cwpl o weithiau yn barod am yr amddiffyn uchel gan y Drenewydd. A mae'r hediadau gan Darren Thomas, gan Leo Smith, No Edwards o ganol cae. Maen nhw'n mynd i sgorio yn fuan os mae Drenewydd dal i amddiffyn fel yma. Capten yr ymwelwyr sy'n cael ei gosbi. Carden Felen gynta'r gêm. Wel ia, mae o'n gwybod yn union be mae'n neud. Yma'n hyn reit o dan y pwynt o webu. Ti'n gwybod beth yw'n sôn am fan yma? Dwi'n cweith yn siŵr beth yw'r term Cymraeg. Third man run. Da ni'n gweld y drosedd yma, wrth gwrs mae'n drosedd gadarn. Ia, Brookwell, jyst rhy gyflym. Mae'n gwad y dacl gan Craig Williams. Craig ddim yn deud na. Na gymryd hwnna diolch. A mynd tacl llawn. Mynd ar chwaraewr efo chdi hefyd, os da ti'n cael y bel. Ia'r third man runs na o ganol cae. Dyna sydd yn mynd i fod yn allweddol, oherwydd fydd Jamie Breeze efallai yn aros yn difn, denu amddiffynwyr allan, a wedyn un o'r chwaraewyr canol cae yn ffeindio'r bwlch. Mae'r gwynt yn y crysau yn ei llenwi nhw. Mae'r gwynt yn dechrau rhio. A rywsut mae rhaid i Craig gadw'r gic rydd mae dan reolaeth. Mae'n hongian. Bradley. Mae'n hi chwilian Breeze. A chwarae teg. Mi ath Kelly efo fo. Ac yna waith am ddiffyn pwysig. Wel ie, mae Crowder a Breeze yn ei chanol unwaith eto. Ond ti'n gwybod be, mae'r dyn yma yn tynnu strings ar y munud yn ganol cae. Fo na taro'r bel llitraws. 50 llad i Darren Thomas. Eiliadau yn ôl. Yn gawr yn ganol cae na. Hanner awr o'r hanner cynta wedi mynd. Gic gornel i Caernarfon. Unwaith eto. O bosib seren yr hanner cynta. Dyrdwrn y golwr oedd hwnna. Drenewydd yn hongian ar i fi bach yma hyn. Mae Caernarfon yn nocio ar y drws. Pwniad da gyda fo. Thomas eto. No Edwards. Oh, Craig. Crowder. Brookwell. Ia, sgrech y golwr i'w gadael i. Ti sôn yn eiliadau nôl. Ti sôn eiliadau nôl am golia. 3 gol i'r ddwy, maen nhw wedi curo. Dyma'r cyfle'n gynt. Ia, Leo Smith, am bod o ddim yn. Mae'n air does wbli cael defnyddio fo ormod ond di gyfaddawd o flaen y gol bod yn clinical. Mae o Leo Smith ddim yn hapus. Blwyddyn dwytha, Nathan Craig oedd i prif sgorio nhw efo 2 gol ar 10. Ambas oedd hwnna gan Brookwell. Ambas drwy'r amddiffyn. A doedden nhw'n ddifn y tro yna, ond rhediad perffaith gan Leo Smith. Alla bod y bel just yn stuck o dan i draed rhywfaint a methu codi dros y golgeidwad. Na, di mesgus. Brookwell. Di'n gallu rheoli'r bel a di! Yr unig beth sydd ddim yn crynu ydy'r rheolwr Caernarfon. Mae'r bar yn crynu, mae'r lle mae'n crynu ar hyn o bryd. Oedd o off balance, oedd o'n mynd i ddisgyn, oedd o wedi colli'r bel, oedd o wedi gwneud bob dim yn anghywir. Mae bel yn just dod ar ei droed def o tro yma, a mae o'n just rhyw ffordd cael rhyw chopo gyda arni a mae'n taro y trawst. Mae pan ydych chi'n ystyried, mae Caernarfon wedi rhoi'r bel yn y rhwyd ddwywaith. Mae wedi taro'r bar, a mae golwr yr ymwelwyr wedi gwneud mwy nag un arbediad da na'r te nos Wener nesa ar Facebook Live ac ar S4C Clic y derwyddon cefn yn erbyn y bala. Ac beth sy'n ddifyr, mae Jake Phillips sy'n chwarae bêl-droedwyr e-bus yn ail lais i ni ar yr rhaglen yna wythnos nesaf. Ac bala, cofiwch,
ar y blaen heno yn y gêm arall sy'n cael ei chwarae heno. Chris Venables yn erbyn i gyn glwb ac yn hanner amser yn y gêm honna. Bellach hon rhyw chwarter awr bach ar ei holi. A mae Caernarfon gei popeth o'n sgorio wain. Bob dim. Maen nhw wedi gwneud bob dim. A swn i'n syni dim os oes y Drenewydd dal efo fwy o feddiant. Ond Malcs yn cyfeirio be maen nhw'n neud efo'r bêl. Dyna sy'n bwysica. Ac ar hyn o bryd ton ar ôl ton o bwysau gan Caernarfon edrych mor debygol bod nhw'n mynd i gael y gol na cyn hanner amser. Dych chi byth yn gwybod efo chwaraewyr ymosodol sy'n gan y Drenewydd. Ond mae Caernarfon, mae'r tactega'n berffaith ar hyn o bryd. Swn i'n dweud bod Sean Eardley ar y blaen. Os da ni'n sôn am y frwydr rhwng fo a Chris Hughes ar yr ochr. Ie. Dau o reolwyr hoffus y cyngrair ac i ategu pwynt o wain. Ie. Y meddiant i'r Drenewydd, ond pwy sy'n gwneud y mwyaf honno fa. Sbiwch lle mae'r gêm wedi cael ei chwarae. Dyna sy'n bwysig, ynde? Ac mae yna ryw oleini hunan gyfiawn uwch ben o wain Tudur Jones yr ystod egin cadarnhau ar hyn oedd o'n ddeud. Mae braf, fydd o'n iawn weithiau, Malcolm. Oedd o'n iawn oedd? Da iawn o. Pen yn erbyn pen fan hyn. Dwi'n meddwl bod o dda'n iawn. Ar gyfer taled, y tîm sy'n cadw'r meddiant ora sy'n fel arfer yn cyn o'r gêm. Ond fysa'r Drenewydd yn mynd ar y blaen wan, sa'n nhw wedi picio pocedi Caernarfon yn y manni, oherwydd y ffordd mae Caernarfon wedi just... Mae momentum nhw wedi mynd ymlaen, nhw wedi cael hanner cyfleon, ond da ni'n gwybod ar y lefel yma, pan ti'n cael dy gyfnod, mae'n rhaid i gymryd mantais a sgorio gol. Di Caernarfon ddim wedi neud ni. Gawdwch ni mynd nôl at y cyfle yma rwan, ac y bas fendigedig yma. Brookwell i Lwybr Smith. Ia'r pwysau sy'n berffaith, de. Y pwysau sy'n berffaith. Os o'n neud hwnna, gormod o bwyr ni, mae'r golwr yn chael ei neu, mae'r amddiffynwr os o'n mynd yn llai o bwyr ni. Wedyn mae Leo Smith efo lot i wneud. Mae'n neud y wych efo'r gallu i dwyllio'r un ffordd, troi ar y chrag, mae'r golwr yna i gael o lawr o sydyn yn dip. Ond dwi dal i fel mae Leo i gon da, i godi'r bel yna dros y golwr. O'n i'n mynd i ofyn, dwi wedi canmol y golwr, fwy nag unwaith. Da chi wedi bod yn hwyrfrydig i ganmol, a da chi'n meddwl bod y fwy o fai ar y blaenwr nad oedd na o ganmoliaeth i'r golwr? Na neu canmoliaeth i'r golwr, ond dwi'n disgwyl oherwydd, a fysa Leo Smith ei hun yn disgwyl hefyd. Oherwydd wedi gwneud yn peth anodd i fi, mynd eidio'r dyn. Mae'r golwr wedyn, un yn erbyn un, ti bod tro fo'r fantais os di bel gyda chdi, fel ymosodwr, mae'n rhaid fo'n godio yna dros yma. Wan dwe di bod yn dawel. Bod yn dawel iawn. Wrach bod ni di i ganmol o ormod o flaen llaw dim am heiaeth. Ac os da chi fachgen 19 oed, mae yna siawns bod chi wedi gael ambell i noson dawel. Ac mae gynno fo ddigon amser i mynd hofi fi'n gwbl anghywir. Ia, bris mewn yn gadarn iawn fan Armels Evans. Ac mae hynny wedi bod yn ddigon i ennill cic gornel, gwaith da yn y blaenwr fan'na. Di gyfaddawd. Ie, o'i dan bwysau. A un peth, fedrwch chi byth gwestiynu bris amdan, mi'n eitho weithio'n galad i chdi. Unwaith eto hongian ma'r ciciau cornel yma. Honna oddi ar goryn Miles Evans. Williams at Williams. At Thomas. Na, mae honna wedi mynd fos. Yr ystys yma gan ni lain y 10 munud i fynd. 1 pwynt rhwng y Drenewydd a'r Bala. Caernarfon yn y 5 safle, 2 pwynt o flaen y Bala. A'r Bala ar y blaen heno o gol i ddim. Y 3 tîm o bosib sy'n mynd ar ymladd ag 1 yn colli yn y frwydr am y 6 ucha. Mae'n gynnar i ddeud hynny, ond bron yn rhyfeddol, da ni dreian o'r ffordd mewn i'r daith at yr holl
Ac y gwahaniaeth ydy, mae Met yn de, mae Met yn edrych fel tasa nhw'n mynd i fod yn y chwech ucha. A mae hynny'n golygu, mae yna un lle yn llai i'r 3 tîm da ni'n sôn amdanyn nhw heno. Y ddadl arall, wrth gwrs, ydy bod y cyngrair yn fwy cystadleuol. Y bêl gan Bradley. O, hediad campus Bradley. Mae o wedi chwarae'n dda. Mae'n hawdd anghofio Bradley, pe da chi'n sôn am Brookwell a da chi'n sôn am Thomas. Wel, da ni bob tro'n gwybod wneud Bradley redag efo'r bel i chdi neith o gymryd bobl lan, neith o'n deipio nhw'n awd, wedi cael cresiadau fewn, oherwydd dyna dwi'n edrych am bob tro, ydy'r end product. Efo'r rediad yna wan, nath o'n 50 llath, gadael i dîm oedd o ti fyny, ond gollodd o'r bel yn y diwan. Da chi'n sôn am roi cresiadau fewn, dwi'n cael bod yn boring eto fan ystadegau. Does na neb i'r rhoi llai o gresiadau mewn na Caernarfon. Felly, falle bod isio i Bradley wella'r hynny. Mwan dwe yn cael ei gysgodi gan Joe Williams. Joe Williams i edrych yn awdurdodol heno. Ti'n meddwl bod ffwmba ar ymosodwr yma, dwi'n gwybod ti yn deud i ail enw fo, neu gweda fi'n deud ail enw fo, dwi'n mynd i gadw fo fel ddod Chris Hughes yn reolwr ffwmba, mae pob yn galw fo'n ffwmba. Ond ti'n gwybod be, mae yn dym yn edrych yn rhedag yn rhydd ar y cae. Wel, gafodd o ryw anad bach yn do. Go iawn am pan mae'n rhedag, a mae o'n trio newid ger, de, mae o'n trio ni fyny ar y dega. Mae yna sawl opsiwn ymosodol ar y fainc gan y Drenewydd, a sôn am y fainc, un o destunau siarad y noson, mae dim ond 3 eilydd sydd gan Caernarfon ar y fainc heno. Ac ni'n mor gynnar mewn i'r tymor. Gêm gartre hefyd. Dyna'r math o ystadegyn sy'n gwneud dim clod ar cyngrair. Ac da ni wedi sôn eisoes am y wledd o bêl-droed sydd i ddod. Nos fory, clwb rygbi yn y Pro 40 ac wrth gwrs di Sul, ymddiheiriad i bob gweinidog sy'n mynd i fod yn pregethu. Mae'ch capeli chi'n mynd i fod yn wag o bosib, ond i bai bod gennych chi sgrin yn eich capel. Y gêm fawr rhwng Cymru ac Awstralia yng nghwpan y byd, a mae hwnna'n berwyn hyfryd yn dydi, yn ffrwtian. Ti'n gwybod be, y sifrydion mawr ydy, mae'r tîm Awstralia yn disgwyl colli. Wel, peidio Siomi o gea. Ac air a gwyrdd wrthi heno hefyd, ac yn chwarae yn erbyn y coch. A dwi'n meddwl y bydd hi'n ddi-sgôr rhwng y coch a'r air a'r gwyrdd ar ôl 41 munud fore Sul ond o'n i weld. Wel, sen yn amser anyway. A maen nhw'n brin o chwaraewyr efo mynd 4 yn brin gan bob tîm yn un. Da chi'n edrych yn feirniadol arno ni Owain, fel tasa ni ddim i fod i wamalu ar y noson mor bwysig. Lle mae'r switch off? Ti di switch off ys fyrdd o'r led. Ti'n mwy laid back. Ti disgyn. Debed a ryw damed bach i aros pryd yr hanner cyntaf yma di bod. Mae yna fwy i ddod, Mick. Mae yna fwy i ddod. Gan y tîm cartra, maen nhw wedi chwarae'n dda, ond dwi'n meddwl o ran cyfleon. Ac os maen nhw'n cael ei un, dwi'n disgwyl gweld Caernarfon yn cael yr ail a'r drydydd hefyd. Maen nhw weld yn dîm hyderus ar hyn o bryd. Ac ti'n gwybod chdi'n sôn yn gynharach am yr strategau lle dyn nhw'n cael llawer o chwarae cyn cyfla, cyn sgorio gol, efallai rhyw 2 dair pas. A weithiau mae bobl yn feirniadol yn meddwl rhyw bas hir fysa honna, ond dwi'n meddwl gan bod nhw mor weithgar yn ganol cae, yn aml maen nhw'n ennill y bêl yn uchel i fyny'r cae, sy'n golygu mond cwpl o basu sydd angen a maen nhw o flaen y gol. A dyna maen nhw wedi cryfhau fel mae'r hanner wedi mynd ymlaen, pwyso ar y bêl a di'r Drenewydd methu cael unrhyw lif i'w chwarae. Mae yna amser wedi bod y does ers i'r Drenewydd fod yn fygythiol yn ymosodol. Fe ddechreuon nhw'n dda, mae'n dwy. Y bêl sydyn mewn. Alla hi chwilio am Thomas. Mae Mills Evans di chwarae dda, a wastad yn chwarae dda. Wel, dydy
y Drenewydd ddim yn ildio llawer, cofia. Nawr te, mae yna gyfle fan hyn, och! Yr ergyd gan Mitchell, a mae Callister wedyn yn ei gwiro hi, ond mi alla'r ergyd na gan Mitchell di mynd mewn. Wel, safon canolbwyntio mor agos i'r hanner fan hyn gan Caernarfon. Pwy sy'n cael y bel i lawr. Mae'n just... O, li, mae hwnna'n bownsio'n berffaith ar ei droi chwith, ond mae'n mynd am pwer i ai droi gwan, o felly mae'n gwneud canolbwyntio fi bach mwy i daro fe o gywir, ond crymanau, pasiau mewn i'r gornel na, heibio'r amser. Ie, ac oedd na lun fanna'n doedd o, fwy nag un o chwaraewyr Caernarfon yn neidio mewn i ddoi cyrff o flaen y bel. Mae golwr ac amddiffynwyr y Drenewydd i bygyd unio'r un peth ym mhen arall y cae. No Edwards. Ia'r holl chwarae mae Caernarfon wedi cael. Dim y meddiant, just y cyfleon neu'r hanner cyfleon, y bygwth i gyflawni i Sgorio. Wedi neud y bel yn y rwyd, ond dim di cyfri wrth gwrs. Mae dal yn ei sgôr yma. Mae'r gêm di llifo, mae hynny'n sicr. Un carden felen. Ryw funud na ddau falle o amser ychwanegol. Munud yn wir. A mae Caernarfon wedi gwneud popeth ond Sgorio. 2 gôl yn cael ei gwrthod oherwydd Llyman, y dyfarnwr cynorthwyol. Y bar a'r golwr wedyn. No Edwards. Thomas, chwilio am Breeze. Capten y Drenewydd, mae Breeze di ffynnu nôl yn dda. Mills Evans eto, fo sy'n cael cic ola, yr hanner cynta. Ar weitha yr holl ymosod, ar weitha'r hanner cyfleon, ar weitha'r cyfleon gwell na hynny. Does na'm gôl di bod, a mi gawn ni ddadansoddi'r cyfan. Y sgôr ar yr egwyl. Caernarfon dim, y Drenewydd dim. Dewch nôl i drafod ar ôl yr egwyl.
mae'n ddisgwr, a mae'n bell o fod yn ddiflas rhwng Caernarfon a'r Drenewydd. Y Canaries a'r Robinied yn mynd ben ar yr ofal. Cyfan y fywch chi fan hyn ar S4C heno. Fel ni sôn, yn ddisgwr rhywsut ar yr egwyl. Cyn chwaraewr canolcau Cymru Owen Jones wedi ymuno â fi lawr o'r pwynt sylwebu, fel ni'n gweud. Disgwr ddim yn ddiflas, ond yw Caernarfon yn mynd i ddyfaru methu'r cyfleoedd yna? Maen nhw'n edrych yn gri yn dydi. Ac oeddwn ni'n sbio ar y 10 munud chwarter awr cyntaf yn gystadleuol ofnadwy. Oeddwn ni'n cweit yn siŵr pa ffordd oedd hi'n mynd i fynd ac yn sydyn iawn Caernarfon yn codi gêm. Ac efallai fydden nhw'n dyfaru os mae'r Drenewydd yn ffeindio rhywbeth, ond ar hyn o bryd y tîm cartra sydd yn llwyrioli, nhw sy'n creu y cyfleon i gyd, maen nhw'n anlwcus i beidio bod ar y blaen. Dechrau ni fynd trwy'r cyfleoedd, mae digon ohonyn nhw. Nw'n i ddechrau gyda'n Leo Smith, a weithiau chi'n gweld Noah Edwards, Darren Thomas, Leo Smith, mae'n sgiliau yn y tîm yma. Oes, a'r bas yma gan Brookwell, mae'n gweld mae'r weledigaeth yna, mae'n fwlch yn amddiffyn y Drenewydd. McAllister ydi o sydd ddim yn dilyn yr hediad gan Leo Smith, ac just y bas yna, diolch yn rhithro'r bas, diolch yn rhoi gormod o bwysau ni, mae'n berffaith, a Leo Smith just efallai yn cymryd un cyffyrddiad yn ormod, methu cael y cyffyrddiad cyntaf allan o'i draed, so wedi gallu tharo i tro cyntaf efallai, ond i dwyllio'r amddiffynwr, dipyn o sgil ganddo fo. Fydd o'n siomedig o beidio sgorio, ond mi fydd o'n hapus hefyd o feddwl fod y bylcha yna iddo fo gymryd mantais. Mae Dave Jones yn y gol yn cael tipyn o noson hefyd, noson brysur. Darren Thomas wedyn wedi bod yn agos hefyd, y Bale wedi bod yn y rhwyd. Mae'n siŵr bod nhw'n rhwystredig erbyn hyn ar yr egwyl. Yndi, fydd o'n siomedig fod o heb sgorio, ond mae'n ganol bob ddim. Gofio ymateb oedd hon, iddo fo roed on yn y rhwyd yma yna. Fydd o'n siomedig, ond amrediad, ac eto mae'n ffeindio'r bylcha. Mae'n amseru yr hediad y tro yma. Fydd o'n siomedig efo'r gyntaf, fydd o'n siomedig efo'r ail hefyd, oherwydd mae'r gallu yna i roed i dros ben y golgeidwad yr amddiffynwyr a gweld ti'n taro'r rhwyd, ond mae hwn yn chwarae fel chwaraewr sydd ar dopi gêm ar hyn o bryd. Bob tro mae'n derbyn y Bale, mae'n gallu rhedeg heibio 2 neu 3 amddiffynwyr, ddim problem, fatha bod o'n trio bron. Ac da ni'n gweld yr ergyd yma gan Brookwell ar ei droed nid i gryfa, ond just gwneud digon i daro'r targed bron a bod. Oedd y golgeidwad wedi cael ei giro y tro yna, ond mae'r pwysau yn enfawr a Sean Eardley yn gwybod hefyd, dyn nhw'n bell i ffwrdd. Achos o'n i'n sôn cyn y gêm, dim yn gwahanu nhw ar ddiwedd tymor diwetha, rhain ar bala o bosib fydd yn brwydro i gyrraedd yr hanner uchaf. Ar hyn o bryd, mae Caernarfon edrych ben ysgwyddau uwch ben y Drenewydd. Faint bydd Chris Hughes yn poeni, chi'n meddwl? Fydd o'n hapus efo'i dîm y ffaith bod nhw'n aros yn y gêm, oherwydd fydd o'n cael gair fydd o'n cael rhyw bregaeth bach, yn fwy'n dactegol dwi'n meddwl, oherwydd mae o'n gwybod, mae chwarae'r gêm yma yn y Drenewydd yn gallu bod yn gêm hollol wahanol. Mae yna rhyw ffactor ychwanegol o chwarae'r gêm yn yr ofal. Mae'n mynd i fod yn galetach y gêm oddi cartra yna. A fydd o jyst yn deud wrth y chwaraewyr rwan, byddwch yn ddewr. Byddwch yn ddewr oherwydd maen nhw'n licio chwarae allan o'r cefn, ond maen nhw wedi stopio gwneud. Mae pwysau Caernarfon ar y Bale yn ormod iddyn nhw ar hyn o bryd, a sgen nhw ddim ffordd allan. Felly ar hyn o bryd fydd o jyst yn scratch ben y meddwl sut da ni'n mynd i greu y cyfleoedd nesaf. Mi oedd yna gyfle i'r Drenewydd yn hwyr, ond falle mwy o hyn, be fyddai'n codi'ch calon chi taswch chi'n stafell newid y Drenewydd? McAllister fan hyn. Oll mae'n gymryd ydy un bas hir oedd hwnna. Un bas hir, a wedyn pwy di'r cyntaf i ymateb. A'r dyn yma, Mitchell, ydy'r cyntaf i ymateb. Amddiffyn da, taflu i hunan rhwng y Bale a'r gol wrth gwrs, ond fydd Chris Hughes yn rhoi y neges yna. Un bach o hynna'n hwyr yn y gêm, pwy yw'r beth ddigwyddodd. Aroswch yn ddewr, aroswch yn y gêm. Dyna ni wedi gweld yn digwydd mor aml. Reit, ble mae Nicky John yw'r cwestiwn nesaf? Ni draw at Nicky wrth yr eisteddle. O lle arall, ond ganol y cae yn dedel, yma hefo fi rwan, mae gennau Mrs Fleming a Iestyn o Ysgol Pendalar. A Mrs Fleming, dydwch wrtho fi, beth sy'n dod â chi i'r ofal hyn yma? Wel, da ni wedi dod yma hefo'r disgyblion heno am bod nhw wedi cael y fraint o gael bod y masgot i'r tîm ar ddechrau'r gêm, a hefyd maen nhw wedi cael mynd o amgylch i gasglu arian ar gyfer rhywbeth cyffroes iawn sy'n digwydd yn yr ysgol ar y funud. Iestyn, be di hyn, a i be da chi'n codi'r arian yma? I gael rwm newydd yn Ysgol Pendalar i disgyblion mowr Ysgol Pendalar i trilio allan i'r gilydd. A mae yna gynlluniau i wneud ystafell arbennig newydd hefyd yn does? Oes, mae yna dipyn o gynlluniau ar y gweill ar y funud ei gwir wedyn. Gyda ni stafell sensory ar y gweill, a wedyn mae'r stafell yma hefyd yn un arbennig i disgyblion gael mynd yna i fwynhau a cymdeithasu fe gilydd hefyd. A mae Caernarfon, da ni'n gwybod yn glwb sy'n weithgar iawn o fewn i cymuned. Da ni'n gweld bwcedi yma yn aml iawn yn codi arian at wahanol bethau. Pa mor bwysig ydy hynny? Mae'n bwysig iawn.
yn enwedig ysgolion yr ardal, da ni'n gallu agor drysod o dyma, agor allan i'r gymuned ac yn y blaen, a mae hynna'n bwysig iawn. Yndi. A Iestyn, y cwestiwn mawr wrth gwrs, dwi'n gwybod ti wedi bod yn brysur yn mwynhau'r hanner cyntaf. Os na gol yn mynd i fod yn yr ail hanner ma ta be? Oes. Os na, ti'n mynd i roi dwi'n gweld ysgidiau di'n barod fan hyn. O, yndi. Oce, Egwyl Fers sy'n nesaf rwan, ond dewch yn ôl eto ni ar gyfer yr ail hanner yma ar yr ofal rhwng Caernarfon a Drenewydd mewn 2 funud. Croeso nôl ato ni i'r ofal. Lot mwy o bêl-droed i ddod a mwy o sgorio. Ni nôl y noson cyn i Gymru chwarae yn Slovacia, rhaglen arbennig yn edrych ymlaen at y gêm fawr na. A wedyn ni ar y nos Iau, Cymru yn Slovacia. Penblwydd Freddie hefyd yma, ond chi'n poeni am pethau fel yna. Fi sy'n poeni am pethau fel yna. Gledd o bêl-droed ac ambell i barti penblwydd i ddod. Os na barti ar yr ofal heno. Nôl â ni i'r pwynt sylwebu. At Malcolm Allen yn Nick Parry. Diolch Dylan, ia, oedd ni ryw hanner gobeithio bydda gan sgorio ryw 2,500 yn fwy yn gwylio. Ond maen nhw'n cael mynd nawr i Slovacia.
i gefnogi i tîm a newyddion da oedd hynny ar ddiwedd wythnos o bryder iddyn nhw. Dim newid yn hîm Caernarfon na'r Drenewydd ar ddechrau'r ail hanner yma. Mae'n dwy. A llo ond gwella. Ond mae ganddo fo chwaraewr profiadol iawn yn cadw llygad arno fo. Joe Williams, un o'r chwaraewyr gorau yr hanner cynta. A Bris yn cael ei annog i erlyd honna. A'r ferchog am ddal y bel i fyny dydy. Brookwell, ben i lawr i draed o'n gyflym. A rywsut paid dal ganddo fo. Oeddech chi byth yn siŵr yn argoediedig y bydd rhywbeth yn dod o hynny. Pas dda gan Craig at Thomas. Mae Thomas yn mor dda yn yr awyr am bachgen byr. Ac oedd y peniad yna'n enghraifft. Oedd o ddim yn mynd i roi fyny ar y croesiad dwfna gan i gapten. Ie, Brookwell yn twyllo hun do. Meiliad i gael y croesiad na fewn, ond yn y diwad, Craig, Nathan Craig gath i fewn. Cadarnhad. O'r tîmau i chi. Fel y cychwyno nhw. Ac dim ond i gadarnhau 3 eilydd ar fainc Caernarfon heno. Mae yna 7 ar fainc yr ymwelwyr. Eto da iawn gan Ryan Williams yn just darllen y perig. Gwybod bod y bel i fyny at Mitchell yn un anodd iddo fo reoli. Felly mae'n cymryd cam oddi wrtho fo. Dydy o ddim i fyny i gefnod lle do ddim yn gweld y bel. Do ddim yn ei trosedd i ffwrdd. A wedyn mae'r camgymeriad efo'r cyffyrddiad cyntaf roi y bel iddo fo. Ond Crowder, mae o yn darllen, mae o'n addasu gêm. Mae'n syrthio nôl i fod y 4 yn y cefn. Mae'n dod i ganol cae i nid gadael 3 yn y cefn a neud un ychwanegol. A mae o eto ar y bel. Wel, Ramsey'n gweithio'n gynnar i adael y bel redag drwy'n iddo. Ar y funud, da ni'n gweld Caernarfon yn ennill y frwydr ganol cae yna. Lle mae Drenewydd, fel arfer, ar ei gora. Dyna di cryfder nhw. So ni'n meddwl sa Chris Hughes efallai'n dechrau meddwl am chwarae efo asgellwyr. Oherwydd dyna lle mae'r bwlch, os maen nhw'n mynd i gymryd mantais. Sa'n angwthio Caernarfon yn ôl rhywfaint. Efallai gorfodi i Crowder aros mewn safle amddiffynol. Ond ti'n mynd teimlo bod o wedi wneud hyn efo'r dyn yma. Mae wedi wrthio allan i'r asgell chwith rwan. O, Denny cael ei gosbi. Dwi'n meddwl bod hynny gymaint am rwystro'r cic i cael ei cymryd ac oedd am y drosedd. Ond dyna'r ail garden feled. Ydy hwn sydd wedi cael y garden melyn, de? Am beidio dod o ffordd o Caernarfon gymryd y gic yn sydyn. Dwi'n siŵr, edrych am hyn. Denny sy'n curo'r bel. Rwan, mae droed o'i fyny yn didi bach, ond mae Dan yn siŵr gymryd i'n sydyn. Mae'n mynd i bel i lawr, mae'n mynd i chwarae. Stopio fyny hynny. Crowder. Dim ond i gadarnhau. Moan dwe gafodd y gerdyn am rwystro. Yr ymdrech i ail ddechrau'r chwarae. Ond dwy garden feled i'r Drenewydd. Crowder eto. O, mae hwnna'n llac gan Crowder. Ni ar fin i ganmol o. Am y ffordd mae di chwarae. Mae'r bel yn mynd i lwybr Moan dwe. Ac Craig yn mynd efo'r dyn. Fo gath y droed i mewn. A maen nhw'n ei wylio fe fel hebogiaid heno. Ia, oedd y dacl yn gorau bod wedi'n gywir ag ar y bel herwydd oedd ei stydso yn dangos. Dwi'n mynd licio fod dacl fel un nadw. Ond mae Neith yn neud siŵr bod yn gael y bel gyntaf. Ac os di yr ymosodwr yn mynd i fewn efo fo. Mae'n mynd i gael ei frifo. Mae hwnna'n bas dda o ganol cae, ond sbiwch ar Ramsey. Di darllen honno'n berffaith. Y bas gan McAllister i lwybr Mitchell. Ac y golwr yn arferchog. Ond efallai bod Drenewydd yn gweld, os maen nhw'n mynd i gael llwyddiant, chwarae'r bas gynnar. Dyna nath McAllister yma, gwaith gwych gan Ramsey yn y gol. Ond chwarae'r bas ar y cyffyrddiad cyntaf, dyna efallai ffordd i dorri drwy'r amddiffyn cadarn. Oedd gan Mitchell le doedd, tasa fod i cael yr hyddid gan y golwr.
ydy'r hod yn dechrau troi o blaid y Drenewydd? Wel, be maen nhw wedi wneud ydy newid chwaraewyr efo newid safleoedd. A wedyn dydy ffwmbar ymosodwr rwan, dydy o ddim yn chwarae fel ymosodwr, mae'n chwarae fel asgellwr. Mae Neil Mitchell wedi cael ei yrru fyny fel ymosodwr. Felly mae yna cwestiynau gwahanol cael ei gofyn. Ti'n gwybod be? Dwi'n edrych at Drenewydd. Wel, mae drydydd Carden Felen yn ei fod iddyn nhw. Mae Brookwell yn llon llaw yn dydi. Mae yn llon llaw. Alex Fletcher sy'n gweld y Garden Felen honno. Ac cael honno yn gos unigaeth. Ddim yn cwyno. Ddim yn cwyno. Mae o'n just gwybod. Mae Brookwell eto li. Mae'n cael blaen i droed i fynd. Di bobl yn dall faint o gyflym ydi o. Mae o'n just gwadd y dacl i mewn. Fletcher yn mynd ac... I pyn o'n chwaraewyr y Drenewydd allan o'r safle fan'na fyd, felly nath o'n gofyn i'r tîm. Hynny, mae golwr Caernarfon wedi cael Carden Felen. O'n i ar fi'n deud, mi oedd chwaraewyr Caernarfon yn flin iawn am y dacl yna. Oedden nhw'n gwybod bod... O'n nhw'n gwybod bod yna gyfle am wrth ymosodiad yna, Brookwell ar ei ffordd, ac oedd Ramsey ddim yn hapus am wedi gorfynegu i brotest, felly mae oedd i gael Carden Felen. Digwyddiadau bach felly, yn cythryddo, Craig, chwilio am Thomas. Brookwell eto. Cic gol fydd i. Ia, maen nhw'n dwbl i fyny ar Brookwell i lawr yr asgell chwith na wan hefyd. Mae'n gwybod, nhw'n gwybod. Mae'n medru neud beth mewn ffach i newid cyfeiriad y gem a Sgorio, neu neud gol, creu gol. Dyna chi, wel, oedd Nathan Craig yn gwybod yn doedd. Oedd Nathan Craig yn iwthio fan ôl, ond oedd e'n ei hwyr. Ac oedd eich gallu gweld, oedd y dwarnwr wedi clywed bod yn cael ei ddeud. Ac oedd e'n dweud, ar ôl fi orffen hoi un boi, dwi'n dod nôl at y tŷ. A mi ath o. Mae'n gêm bwysig iawn i'r ddau dîm. Oes y pwynt yma yn ganlyniad da i'r Drenewydd. Oedd yna 2 buddigoliaeth allan o 4 i'r Drenewydd dros Caernarfon tymor diwetha. Dim ond y seintiau nath hynny i Caernarfon ar wahân i'r Drenewydd. Nhw oedd y meistri, mae'r bêl gan Smith. A mae Smith yn canfod Brookwell. A mae Caernarfon yn sicr yn dod nôl mewn iddi. A hwn dyn o'r prif resymau. Brookwell yn mynd i hun mewn gigornel. Ac oedd Smith yn gobeithio byddai'r bêl yn cael ei dynnu nôl at y fo. A fo sy'n mynd i gymryd y gigornel. Wel, mae'r llif efo Caernarfon yn ôl, dydy, ac Leo Smith yn fan hyn. Just ryw ddonia bach special, just i fi deibio i ddyn, just twyllo'n chwarae ymlaen at sefyll, so dwi'n tynnu fewn ar ei droi chwith, a wedyn ni ti allan i Brookwell ar y chwith sydd achosi problemau ar y funud. Smith i gymryd y gigornel, ond ormod braidd ar honna. Mae Caernarfon o'r pwysau unwaith eto ar ddechrau'r ail hanner yma, ond da ni'n gwybod mae Drenewydd yn anodd i torri lawr. Wel, 6 gol yn unig mae'r Drenewydd wedi ildio drwy'r tymor. A dim ond 2 dîm sydd wedi ildio llai y Bari a Cei Connor, 4 gol yr un. Felly mae yna reswm o bosib pan bod Caernarfon yn ei chael un anodd. Dyma un o'r resymau. Y bachgen sy'n gafel yn y bêl nawr. Hyd y gwyddon ni, ond i bai bod na ragor o wybodaeth wedi bod yn ystod yr egwyl. Y balan dal ar y blaen erbyn Aberystwyth. O gol i ddim. Gol Chris Venables yn dal i wahanu'r 2 dîm. So nes i ddeud ar ddechrau tymor y bala fysa'n colli allan ar y 6 ucha tymor hyn. A maen nhw wedi curo'r seintiau newydd ar ddechrau tymor yma hefyd. O, nawr te, y Drenewydd yn peri problemau nhw hyn. Breeze! A
Cyngrair Cymru. Mae Jamie Breeze yn dathlu yn y ffordd orau bosib, yn gwneud be mae'r dyn yma am I weld o'n gwneud yn amlach. Smonach amddiffynol, sôn am greu problemau I chi'ch hunain, ond fe fanteisio Breeze ac yn sydyn mae'r gwynt y tu ôl I Caernarfon. Caernarfon 1, y Drenewydd dim. Wel, yn Bangor tymor dwytha, yn Airbus tymor yma, ac ar yr ofal reit rwan. Cym yr eiliad, y dyn yma, mae o'n just cadw I ben yn llwyr. Diolch yn panicio, mae'n gwybod safle'r golwr, mae o'n newid ei camgymeriad, mae o'n cadw I ben a raddu bethau oedi a just canolbwyntio ar y sgil. Coda'r fel yma dros y golwr a mae yn y rwyd gwych, clinigol, perffaith. Ac yn dydig pêl-droed yn gêm ryfedd. Da ni wedi canmol Dave Jones y golwr. Hanner eiliad mae'n gymryd I chi chwalu'ch llechen ac I gael eich cofio nid am eich arbediadau ond am eich camgymeriad. Wel, yn yr hanner cyntaf, mi nathon nhw stopio trio chwarae allan o'r cefn oherwydd y pwysedd Caernarfon yn roed arnyn nhw. Am ryw reswm, mae wedi penderfynu chwarae'r bêl I denu dwi'n meddwl yn ganol cae o dan bwysau. Dim yn bas dda iddo fo beth bynnag. Di'r bas nôl ddim yn gret, ond dal I fod. Nath o banicio wedyn, oherwydd o'na opsiwn yna I chwarae Kieran Mills-Evans ar y dde. Trio roed I droed drwyddi am sbio pwysau ma'n o dan rwan. A mae pawb eisiau sgorio gol gofiadwy'n sydyn. Gweithio mewn gema ti'n chwilio am moment. A fydd y dyn yma siomedig fydd. Fo sydd wedi achub I dîm gymaint o weithiau heno. Rwan. Da ni'n sôn am sut mae'n gorffan hwnna. Chip perffaith. Fel yr eich dîm bita gynna, Malks. Paddan. Deud eto, dis I gweld. Fel, efo'r twrw'r dorf ma. O'n i'n sôn am chip perffaith, fel yr eich dîm bita gynna cyn gêm. Ia, rhaid chdi oedd yn nhw'n gofio. Dwi'n methu coelio bod Owain Tudur Jones i'n rhoi'r cyfle I Malcolm a fi ddeud wrth y genedl I bod wedi bod yn bita chips efo sos coch a sos curry arnyn nhw. A fish, by the way, a fish, a sgodyn. A nath o'n rhannu dim un yn nhw. A mae'n fod yn athletwr. Dydw ddim atha ni, Nick. A Cyrthrin Temple, mae nhw. Mae gen ti'r one-pack gorau dwi'n rhoi I weld. Mae'n braf weithiau bod yn dawel a gadael i'r ddau fynd am yddfa I gilydd. Un gol yn gwahanu'r ddau dîm. Ac ar y noson pan mae'r gwynt wedi codi, mae Breeze wedi gwahanu nhw. Ac un o'r testunau trafod cyn y gêm oedd y ffaith bod o'n sgorio cyn lleied. Mae gynno fo gyfraniad wrth gwrs I fod a mae'n goreion am ddal y bêl I fyny, ond mae rhaid fo sgorio mwy o goliau. Mae rhaid. Ti'n ochr iawn, di rasio un gol mewn 10 gêm ddim yn da ar y lefel yma nadi. Ond mae o'n sgorio fan y camera I ni yn aml iawn. Llwyfan mae angen ella bob wythnos. Mae o'n un o'r chwaraewyr gyntaf neu Siôn Otley reid ar I restr I ddechrau'r gêm. Mae o'n gweithio I socks off. Mae o'n rili o'n gweithio mor galad. Llawn ymdrech, cant y cant, bob tro yn dod i'r cae. Wel, oeddech chi ar fi'n deud, dwi'n siŵr mi redith y drwy wal I chi. Mae bron iawn a gwneud hynny, a mae'n cael triniaeth o'r herwydd. Lawdder. Paid a sôn am walio fan hyn. Fletcher yn ei lledu allan. Craig I mewn. Ac unwaith eto mae o'n gwybod. Mae o'n arwain I dîm ar hyn o bryd I fydd ei goliaeth adre. Mae'r lle yma yn gair. A mae mor bwysig. Fo'n dwe. Tra bod o ar y maes, mae'n wastad gyfle. Tra bod hwn ar y maes. Fletcher. Mae yna chwaraewyr sy'n gallu newid gêm. Mae hwnna'n basfach glyfer iawn gan Fletcher. Ac pwy oedd yn ôl? A mae hwn yn darlod I gynorthwy ar amddiffyn Crowther yn dydi. Ti'n gwybod be, es mae o wedi dod yn gapten yn Caernarfon, mae o wedi ffynnu ar y cyfrifoldeb yna. Mae o'n arwain y tîm, mae o'n siarad efo bob, mae o'n ddim yn gadael neb
siglo efo'i perfformiadau, codi safon trwy'r amser. A dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd des bod wedi bod dechrau hyfforddi tîm yn erbys fel y fforddwr, wedi dysgu lot mwy am ei gen i hun hefyd. Capten y tîm arall, y Drenewydd, sy'n paratoi i gymryd y gip gornel. Thomas, un o'r bechgyn lleia ar y cae i ffenio'n glir. Yna basal ar blat i Crowther. Mae mor dwt o blaen yr amddiffynwyr yna. Mae gymaint haws chwarae fe trin y cefn pan gyda chi rhywun fel Crowther o'ch blaen chi. Edwards yn ei cholli hi. A cofiwch, cwpan y byd yn Japan. Yn fyw ar S4C Awstralia yn erbyn Cymru. Y gic gyntaf am 8:45. Mae hwnna'n bas dda, ond oedd Mitchell di mynd chydig bach rhy gynnar. O, dim byd mwy, mae Caernarfon yn ei heiddi i fyny rwan. Hanner awr i fynd i Drenewydd cael un yn ôl i fewn i'r gêm yma. Mae yna 803 o dorf yma gyda llaw. Dyn nhw'n di croesi'r 1000 heno, ond sa ddim ymheuaeth. Dyma'r lle i ddod os da chi eisiau torf. Dyma'r lle i ddod os da chi eisiau wyrgylch. Dyma'r lle i ddod os di clybiau eraill eisiau siampl. A mae o'n gwneud gwahaniaeth. A mae rai bod o'n help i'r chwaraewyr. Mae'r amodau yn mynd yn fwy anodd wrth i'r gwynt godi. Ac ella, tymo'n ein o bob yn edrych ar Caernarfon i fethu fi bach oherwydd yr second season-itis ma nhw'n gael o. Nathon ni weld Llandudno, rai blynyddoedd yn ôl, do'n dim wneud mor dda. Jones allan yn awyddus iawn i wneud popeth yn iawn bellach. Rushton yn ei herlyd i. Ond oeddech chi'n edrych ar faint o chwaraewyr nath adael Caernarfon a faint oedd i fewn. Ond dwi'n meddwl pwynt bwysig, dwi'n meddwl un o'r pwyntiau pwysig ceri oed yn meddwl nath OTJ ddeud ar dechrau'r gema ydi. Mae wedi cadw rhan fwy ar garfan, maen nhw'n abod gêm i gilydd. Maen nhw'n cael profiad o flwyddyn yn y lefel yma. Mae'n dwy. Ydy Denny wedi cadw hwnna'n fe, wedi mae o. Williams eto. Ni'n gweld y gwynt yn y lliman cornel na. Ar y goseb eich fanna. Ar Mwandwy. A'r gic yn cael ei hildio gan Sean Bradley. Ie, maen nhw'n dadla, ond o'n ar ei fflach doedd. Oedd. Sgiliau bach hyfryd gan y dyn ifanc yma, mae traed bach cyflym. Oedd o'n meddwl bod wedi mynd heibio'r ddau, ond Williams a Bradley y ddau'n cyfuno, mi oedd hi'n drosedd. Digon amser i'r Drenewydd daro nôl, dim amheuaeth am hynny. Sgorio goliau ydy i gwendid nhw mewn gwirionedd. Maen nhw'n gwybod hynny. O, fe ddodd golwr ond bron iawn rhy gynnar. Oedd hi'n anodd iawn darllen hediad y bel na. Ie, da ni'n gweld mae'r gwynt yn cael gafal ar y bel yma na Ramsey. Efallai yn y sefyllfa yna, o rhaid iddo ddod allan. Oedd. So fo'n disgwyl pyn bach fwy o help gan yr amddiffynwyr o'r flaen o, dwi'n meddwl. Williams y capten. Y paratoi i'w chymryd i. Ac Mills Evans yn cael ei ben i'r bel yn y diwedd. Be sy'n ddifyr ydy, a mae hwn yn gwybod hynny, os di'n aros fel hyn, fydd yna 6 phwynt o bwlch rhwng Caernarfon a'r Drenewydd sy'n y seithfed safle. A mi fyddai hefyd yn cadarnhau yr hediad gorau o gemau heb golli i Caernarfon ers y tro diwetha. Buon nhw yn yr uwch gyngrair
Maen nhw arrediad ardderchog ers colli gêm agoriadol y tymor. Dyn nhw ddim wedi cael eu curo. Edwards. Ti'n mynd yn ôl 16 o flynyddoedd o fanna, Nick. Dwi'n sôn am hynny. Camp anfarth i Caernarfon os wneith nhw, mae yna lot o'r amser mae'n mynd. A dwi'n gwybod, anabo Chris Hughes fydd gyda fo. Gwestiynau, neu rhywbeth i fyny i Lewis, dwi'n siŵr. Ac os nad nhw fyny lawes o maen nhw ar ei fainco. Mae'n chwaraewyr profiadol yno. Falle ddim ar ei gorau. Ond y math o chwaraewyr sy'n yn gallu newid gêm ac yn ei plith nhw. Na'r bachgen ifanc George Harry. Ac Ian Sherrod yna hefyd, mae'n y brofiad yna. Ond nhw ddim yn argoed i fi lot o'n i catra tymor dwytha. Oedden nhw lot gwell tîm. Nath nhw gael record campus gartra tan mis Chwefror tymor dwytha heb golli gartra. Ond oedd i gartra, oedden nhw chwalfa. Wadwe. Mae bob gêm fel hyn yn addysg i hwn, ydy. O, some cwestiwn, mae rai fo ddysgu, mae rai fo wybod hynny. Mae rai fo gymryd o'i fewn, ti'n mynd i gael ffordd dy hun bob tro, ond ddim beth mae'n rhaid chdi wneud ydy gweithio'n galad i'r tîm. Ia, nhw'n synigaeth i hyn i ildio'r drosedd, ddim llawer o'n i, dwi'n mynd ond dal i fod. Dos yn ôl, sef i'n dweud efo yn sef i'r cael, fatha mae Callister o'i gwmpas o, dos yn ôl i'r basics, dos yn ôl i'r reoli'r bel, a wedyn pasio i ffwrdd. Y bel gan Bradley, gwneud y cyfan i hun! Gafodd afel yn ei hefyd, ond os ydym ni gallu disgyn yn fwy perffaith i Dave Jones. A rhaid ti ganmol Dave Jones, nath o ddarllan yr ergyd do. Oedd o di mynd ar draws y gol yn barod. No Edwards. A bob yn hyn a hyn, da chi'n rhyw feddwl mae Caernarfon yn newid ger, bod nhw'n gallu gwneud hynny. Ie, Brookwell yn ildio'r gic o Craig i fewn. At Thomas o... So ail gol, da chi'n meddwl sa'n anodd iawn wedyn i'r Drenewydd. Thomas, mae gynnu fo'r gallu wneud y pethau rhyfedd. Ond fe wirodd hwnna ddi ar No Edwards. Ac yn y diwedd oedd hi'n hawdd i'r golwr. Ie, oedd y golwr yn symud un ffordd am eiliad, ond nath o daro i sowdl No Edwards a tynnu'r nerth a'r pwysau oddi wrth yr ergyd. Thomas eto. Yn cweit ar un ddealltwriaeth a bris. A di teli y Drenewydd ddim yn cyrraedd. Dyn nhw ddim yn cyrraedd nhw cael ei casglu i'r hangipio ar ei hawdd gan Caernarfon. Oedd Mills Evans isio'r lliman, doedd bris ddim yn camsefyll. Mae'n ei thynnu hi'n ôl. Bobl bach na chi dacl. Barnes yn amserol hanfodol berffaith. Mitchell. O'n am lle neu camgymeriad yn hwnna'n gwaith. Wadwe. Nôl at Wadwe. Williams efo. Mae Joe Williams di ddilyn o'i bobman i bobman. Mae Craig yn cwyno bod Wadwe wedi neidio am honna. A mae wedi cael carden felen. Sam cwestiwn mae'n cael carden felen. A mae Nathan trio. Deud, nes i'n neud i byd? Falle bod o ddim am di chael i. Nôl i Hankes oedd o'i boced. Wel, edrych am y Nathan yn just... O, ti'n gwybod beth? Mae'n just hongian i droi de mewn yna. Dim yn dda yn daclo fo droi de yna di Nathan Craig. Ond mae'n dal i fod yn just cael i droi di'r fel. Ond am llawer os oedd hi'n drosedd. Denny sy'n gadael. Ac mae George Harry yn dod mlaen yn ei lefo. A mae Nick Rushton yn gadael. A mae Joe Kenton yn dod mlaen yn ei lefo. Felly, pan da chi'n sôn am chwaraewyr sy'n falle ddim yn cael noson, mae gweld Rushton yn gadael y cael beth yn gyffredin. Go iawn un o chwaraewyr gorau y Drenewydd, ddim cwestiwn. Ac hefyd gyfod drwy'n am gol, a maen nhw angen gol. Ond doedd ddim wedi cael argraff o gwbl ar y gem yma. Ac i fod o deg, mae Harry a Kenton. Maen nhw'n medru. Dau eilydd, dau ddod mlaen. Y capten. Cymryd y gic o. Mondwe! Arbediad da! A mi ath y peniad wedyn yn syth gan Barnes. Lawr corn gwddwr Ramsey. Wel, mae'r arbediad yn ein campus dydy y dyn yma ddim yn cael gafal yn glân na di. Da ni'n gweld
unwaith mae ffwmpa yn gyfyd yn edrych am yn dod allan y sydd yn sydyn advance, ond mae'n arbetad yn un hawl, mae'n efo sgorio. Doedd hi ddim yn ffwmpa gan ffwmpa na gwyth, nath am cael gafel yn i o gwbl. Ti'n iawn o fanna. Mae'n dal yn un i ddim. Gôl Jamie Breeze yn dal i wahanu'r ddau dîm. A dau eilydd, un ohonyn ydi hwn. Harry. Mwandwe. Fletcher, neis. McAllister. Mae hwnna'n fer. Ac da chi'n mynd pasio'n fer os di brocol o gwmpas. Oedd y gyfle fanna yn doedd. Oedd y andros o gyfle iddo fo, ond mae wedi pasio iddo fo hun, mae on. Do ddim o'r sydyn a gadw hwnna dir y chwarae. Do ma angen ei cymaint arni na di. So mae'n ei fod jyst cymryd pwyll yma na a jyst, oce, na i basio i fi'n un. Dwi ffwrdd yma, sy'n ebyn wedi ddal fi. Mewn i'r 20 munud ola. A dyna'r math o bêl sy'n rwystredigaeth lwyr i weddill y tîm pan ydych chi angen gol. Kelly. Fletcher. Eto, dwi'n jyst edrych ar y darlun mawr yma'n hyn o'r ochra, a dwi'n gweld Crowther iawn. Mae o'n ganolcau. Mae'n gweld po y Drenewydd ar y bel. Mae o'n disgyn yn ôl i mewn. Mae'n edrych dros ysgwyd. Mae'n sbio wrth ochr mae Ryan Williams. A mae'n just disgyn i mewn rhyw ochr oddi wrtho fo. 50 clad i ffwrdd i wneud o'n 4 yn y cefn. Mae yna ail gol wedi bod i'r bala a wyddoch chi be. Chris Venables di sgorio honno, dyna'i 8fed gol o'n barod y tymor yma. A mae wedi cymryd amser i setlo fel sgoriwr i'r bala yn dydi. Ond dyna ydi gryfder o. Ac os Jones sgorio, mae gan bala sgwrs o hyd. Bradley sy'n gadael y maes. Do, croesiadau gwych yn y dyn yma na'r cyntaf. Ac Sam Jones. Da ni'n gwybod mae hwn yn chwaraewr diwio, cyflym, digon o gols gan y fo hefyd. Felly, edrych os wedi ddod gam i fyny wan i ryw cyngor yma Nghymru. Ac cael dylanwad. Felly Jones ymlaen. Bradley ffwrdd, Jones 19 oed. Y bachgen yn mynd oedd o Fangor ddath o haf. Yn ôl at Venables, un beth na dweud, a na ganmol o i'r cymyla ydy. Mae o, yn yr oed mae o under, mae o mwy ffit na mwy o afrif o chwaraewyr yn y gyngred yma. Brockwell. Ond y ddau efo fodoedd, maen nhw'n gwybod bod o'n beryglus. Troed Kenton, ildiodd y gic gornel. Ond pan mae gennych chi Brockwell un ochr, gennych chi Thomas ochr arall, mae'n eberig, a mi wna gymrydwyeth fan hyn ar noson dathlu i ganfed ymddangosiad yn uwch gyngor Cymru. Mae wedi sgorio ac yn gorfod gadael y cae dros y llinell agosa, un o'r rheolau newydd, ond noson dda iddo fo. Wel, os ti'n aros fel hyn, fydd i'n well noson iddo fo fi. Erwydd fo sy'n ennill y gêm, ond mae rhaid chdi reiti iddo fo. Y ffordd nath o gadw i ben fel ymosodwr a codi'r bel na glinigol, llawn techneg dros y golwr. Kai Jones, y blaenwr, sy'n mlaen yn ei lefo. Felly dau eilydd ymlaen gan Caernarfon. Y fantes fain ganddyn nhw. A mae'r ber yn mynd i ddisgyn i un ohonyn nhw, gwaith ardderchog amddiffynol, oedd hi ddim yn llawiad, a mae'r bel yn dal yn fyw. Jones. Mills Evans. Noah Edwards. Nath i mi gyrraedd, mae'n cael cyfle eto. Dwi'n meddwl oedd i lawiad, ond oedd o'r agos, felly doedd i ddim yn gigo sboti. Ban mi di hynny. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl mae un gol mynd i fod digon i Caernarfon. Na. A mae yna rhyw nerfusrwydd o gwmpas y lle yma o'r herwydd. Thomas. Craig, nôl at Thomas. Chydig dros chwarter awr. Wff. Wel,
Y dyfarnwr yn syllu ac yn penderfynu bod Jones ar Jones yn deg. Cofiwch, mae uchafbwyntiau gêm Cymru yng Nghwpan y Byd ar S4C am 7 o'r gloch. Os ydych chi am ryw reswm ddim yn dilyn y gêm yn fyw am 8:45. Mae hwnna yn gic. Cychwyn y teg i Mark Petch, mae o wedi bod ar ben bob un digwyddiad. Ac McAllister sy'n mynd i adael. Ac yr eilydd ola ymlaen i'r ymwelwyr ydy Niall Flint. Ie, McAllister efo oll brofiad. Unwaith i chwarae yn y pencampwriaeth efo Sheffield Wednesday, dwi'n meddwl. Felly, sy'n meddwl, John di wneud yn byd. Na. Mae Caernarfon di llwyr ioli'r ganol cae yna efo Leo Smith, Noah Edwards a Crowther. Dyna bydd un o'r pethau sy'n siomi y Drenewydd hyn os di pethau'n aros fel maen nhw. Pwy oedd yn ôl os ym eisiau deud Crowther, hwnna'n gic sal yn doedd. Mi oedd i, ac dwi'n siŵr o Ramsey wedi gweithio dim byd wrtho. Oedd yna neb yna'n agos iddo fo. Na. Kenton. Harry. Mwandwe. Nôl at Kenton. Brookwell efo fo. Crowther ar dderchog. Ennill y tafliad. Mae hwn di chwarae'n dda iawn. Yn dda iawn. Malks di cyfeirio ato cwpl o weithiau. Chdi Themig. Mae o di bod yn gawr. A mae'r ffaith i fod o di bod mor hyblyg yn symud o un safle'r llall. Dyna mae'n rhywbeth sy'n dod yn naturiol i rywun. Heb weithio ar y maes ymarfer. Felly pob clod i'r rheolwr y tîm hyfforddi. Ond wedyn mae lawr i'r chwaraewr wneud yn siŵr i fod o'n gweithio. Ac dwi'n meddwl byddwn ni'n weld yna chwarter awr ola o'r gêm. Bydd o'n aros yn yr amddiffyn yn fwy, dwi'n meddwl. Maen nhw'n mynd i aros yn fwy efo'r 4 yna. Ydych chi'n teimlo mai dyna maen nhw, os oil gwarchod y gol yn hydrech na mynd am ail arnyn nhw? Maen nhw'n mynd am yr ail, ond maen nhw'n cael shot hefyd. Dyn nhw'n wirion, dyn nhw'n taflu gormod o ddynion. Dyn ni'n gweld Smith ac Edwards yn ganol cae rwan. Fydden ni ddim yn gweld y ddau yna yn mynd o'r ymosod yr un tro. Mae lot o diman cymryd yn ganiataol. Dim yn hawdd cael gema. Mae'n sgil i gael gema hefyd. Ac os ydych chi'n gael gem o un gol i ddim, mae'n wedi dysgu lot o hynny. Mae curo gema o 2 gol i 2, fel maen nhw wedi gwneud 3 gwaith tymor yma yn gret. Mae yna gyffro, mae yna lot yn digwydd. Ond wedyn pan da chi'n stripio bob dim yn ôl fel maen nhw'n dweud, a jyst cael buddigoliaeth o gol i ddim, mae hynna werth y byd. Hynny, ydych chi gael boddhad o ennill 1-0? Mwy o foddhad i ryw radda, yn enwedig i'r tîm hyfforddi. Y Ben yn chwilio am Thomas, oedd yn cweit yn gallu cyrraeddu. Oedd Arsenal wrth gwrs yn ei cyfnod yn cael llawer iawn o foddhad o ennill gemau o 1-0. Ond ni'n mynd i ddeud 3 pwynt i 3 pwynt, ond 2 pwynt ydych chi'n gael y cyfnod yna. Hyfryd y bel gan Harry, yr eilydd. A nath o'n sal fanna, a dyna falle pam bod Harry ar y fainc. Mae gan hwn y ddawn, mi ddyle hwn fod yn y tîm cyntaf o lefel yma bob wythnos, ond dydy o ddim yn gyson. Na, mae Chris yn meddwl ar y munud na mae mwy o impact player os ti'n licio dod o'r wrth y fainc. A neud beth a ddigwydd, ond mae'n dangos i allu fan hyn, dydy rhyw bach i gael y coesiad i mewn. Stori o erddi bastion heno gyda llaw. Bangor di cyrraedd Seintiau Newydd ar gicio Smotyn nos Fercher. Maen nhw wedi colli o 6-0. Ac gwrandwch ar hyn, maen nhw wedi cael 3 cerdyn coch. 8 ar y cae, 6 yn yr hwyd. Be yn y byd sy'n mynd ymlaen yna? A mae'r 6 newydd bloen 7. Mae tu hwnt i joc yn dydi, ond be fydd fwy ohonyn nhw? Chwaraewyr ar y cae neu goliau i'r hwyd. Difrifol. A hynny... Am wthnos gymysglyd Prestatyn wedyn.
wedi colli ennill yma. Ma' O nhw'n bedair un ganol wythnos. Ie, maen nhw'n ffefryn a cry. Maen nhw'n dîm da, dwi'n gwybod Maen ond. nhw'n ffefryn a cry. Ond i fynd nôl at y gêm Seintiau Newydd na, i wneud y pwynt, mi oedd na fwy o Gymru yn hîm Juventus noson honno nag oedd yn hîm Bangor. Y ddau chwarae ar un noson. Oedd na fwy o'i dalwyr yn hîm Bangor nag oedd yn hîm Juventus. O gorau un oedd o Gymru. Ond mae'n stori hollol orffwyll yn dydi. Sa fi methu enwi un chwaraewr sy'n chwarae yn y tîm ar y funud, a mae hynna'n anhygol. A mae OTJ fan hyn, oedd chdi'n arfer chwarae, o tîm ydy enwi un chwaraewr? Gino Donatello. Coc na'r teli di hwnna, de? Mae'n siambls gwyr yna. Mae'n drist ofnadwy. Ac byddwch chi'n gweld 803 o bobl yma heno. Mi oedd na ddyddiau pan oedd na filoedd ar y ffordd ara. A Bangor yn curodd Seintiau Newydd gêm ola'r tymor yn ennill y pencampwriaeth. Ond dyna ni hen hanes di hynny fel dydodd rhywun. A mae hwn yn gwybod bod gen i dîm o 9 munud ag amser ychwanegol i ddal gafer ar ei mantes. Ac os ydy'n ras rhwng 3 tîm am y chweched safle, wel mae'r bala o'r 3 tîm yna wedi cael ei buddigoliaeth ar faes tegid heno 2 gol i ddim. Nawr te, mae hwn yn rediad da gan yr eilydd. At yr eilydd arall Kenton, oedd y bas ddidro, nag oedd. Mae Kenton i gyda ddau gadw honna'n few. Ie, arferchog gan Williams. Wel, rwan ta. Mewn gêm fel hyn, os ti'n mynd i gau gêm off te, ti eisiau sefyll yn mynd i cael dy gyfri rwan. Ti eisiau mynd o gwmpas a deud, dydy dyn i'm yn sgorio. Os o'n bai chdi ydi o. Cymra'r Cymru Foldeb, na siwrt o ddim yn sgorio. Sa'n wrth i bod, Drenewydd. Fi agos o lawer. Ac Ramsey. Gath o gwynt gafel yn hwnna'n erbyn bach, do. Nath o ddau asesu a mesur hediad y bel yn yr awyr, dwi'n meddwl. Gyda llaw, oedd yn ei cyfnod goffa cyn y gêm yma. Fydd y gêm rhwng Cymru a Lloegr yn mis Mawrth, gemau Cymru Ec. Mae hwnna'n cael ei chwarae yma. Ac Ramsey, wrth gwrs, y golwr i dîm Cymru Ec, eleni. Mae'r dyn wrth yn ochr i Owen Tudur-Jones o bosib yn mynd i gael penderfynu efo'r rhan o'r penderfyniad a fydd o yn cael bod yn y tîm y mis Mawrth blwyddyn nesaf. Ond am brofiad fydd o'r Saeson i ddod yma y mis Mawrth i gen. Fydd y lle bownsio, fydd ar dan. Fydd na fwy na 803 yma dwi'n byw dybio. Dim bris ar Craig. A mae'r hefyd pidio sôn am Craig fel y capten dwi'n tueddu gwneud o hyd. O, nawr te pwy mae hwnna'n disgyn. Mae nhw'n sgrechian bod na lawiad. A mae Petch, fel mae Petch, y dyfarnwr yn hunan feddiannol yn syllu ac yn anwybyddu ysgrechiadau ac yn deud, ond na ddim byd yna. Dwi'n di gael dim un penderfyniad yn anghywir heno. Sam Jones. Kai Jones yn lwcus gyda gardu melyn am cico'r bel mae ffwrdd a mae Tom yn cael, yn iawn. Flint. Nôl at Jones. A mae Jones yn dal yn mynd i feddwl. Mae o'n mynd i fod yn meddwl am yr unig gol sydd wedi gwahanu'r ddau dîm. Mae o'n ysu i rhywbeth newid a mae hyn arall y cae. A mae Sam Jones wedi canfo Thomas yn chwilio am Kai Jones. A mae Kai Jones yn gry iawn. Ac nath y dyfarnwr adael i'r chwarae fynd rhagddo chwarae teg. Do, a da ni wedi gweld faint o gryf mae Caernarfon yn medru gorffan i gem a tymor hyn, ond ti'n gwybod be? Oeddech chi meddwl bod 5 munud i fynd oedd Darren Thomas yn mynd i redag o bel mewn i gornel nath o ddim, nath o groesi a mynd am yr ail gol yma. Gwych, gan Crowther, gwybod yn union be oedd o'n neud. Cicio'r bel yn erbyn yr ymosodwr am gic gol i'w dîm.
gwastraff i fi bach mwy o eiliadau. Nawr te. Oni bai bod gyda fo law. Tu ôl i'w ysgwydd dde. Doedd honna ddim yn llawiad. Thomas. Wff. O, mae wedi gwneud yn dda iawn i ennill hwnna nôl. Brookwell, mae Thomas tu allan iddo fo. Os di'r bas yn iawn, fydd yna ail gol! Mae'n cael ei chlirio fi ar y llinell gan y capten. A fysa hynny wedi dod y pethau i ben. A fysa chi wedi disgwyl o bosib rhyngddyn nhw i Brookwell a Thomas sgorio fanna. Fletcher yn ei derbyn i gan Flint. Mae Flint edrych yn fywio gan sod ymlaen. Thomas. Brookwell. Mae yna 3 mewn Crys Melyn, ond maen nhw'n gwylio Brookwell yn mynd i hun. Mae yna wiriad bach. A dydyn nhw ddim ar rhedeg y peli ar cornel, nacdi? Na, di amddiffyn da gan Williams yma na. Just yn aros ar ei draed, dim yn deifio i fewn a neidio mewn at y bel. Neud Brookwell gymryd y penderfyniad o cymryd yr ergyd ar o 20 lladd. Mwandwe. Kelly. Williams eto yma. O, bron yn disgyn i Mwandwe, fe gafodd o'i ergyd. Mae yna gyfle unwaith eto fan hyn. Y bel nôl. Mwandwe eto. Kelly tu allan. Peniad da gan Rai Williams allan. A dyma sy'n digwydd pan mae yna un gol yn ddim yn wastad gyfle. Un cangymeriad yn yr oll mae'n gymryd yn dea. Da ni'n gweld yma Brookwell yn bwydo Thomas. Ti'n meddwl dylai di bod yn best bas well gan Brookwell? Oedd hi'n boblon bob man yn doedd, ac o'n i'n meddwl, dwi'n gobeithio fod yn bwydo Darren Thomas yma, herwydd mor aml fysa Darren Thomas yn ei fwydo fo. A mi nath o, ond doedd hi ddim yn bas berffaith, ond dal i fod, nath o greu y cyfle, bron iawn i'n arall yn mynd dros ben y goalkeeper. Ond dwi'n meddwl o fanna, de, oherwydd nath o dynnu nôl ar ei droed de, mae'n ei cyflau'r amddiffynwr fynd ar y llinell gol i benio yna i ffwrdd. Os Sean cymryd ar ei droed chwith, mae'n sgorio. Cyffyrddiad bach trwt gan Harry. Flint. Harry eto. Thomas. Ac unwaith eto, Crowther. Kai Jones yn dod amdani. Gwaith da gan Fletcher. Mae Fletcher di chwarae'n dda. Allad Kenton yr eilydd. Di gyda amser gael ei groesiad mewn. Wff. I'r hwyd ochr Arthi. Wel, dwi'n bod o'n dweud, dydy'r dyn sy'n croesi'r bel byth yn sgorio. A sa hon wedi bod yn ffliwc. A draws y gol oedd i fod i fynd, ond Kenton yn cymryd yr hannar cyfla. Mynd am y postyn gyntaf. Ie, wel, mae'r dyn yma'n heiddi cymeradwyaeth yn gadael y cae. A Brookwell wedi bod yn fywiog. Diolch yn dechrau bob gêm, yna nifer yn dadlau dylef ar dechrau bob gêm. Ia, ti'n gwybod, mae'n un o'r chwaraewyr na, mae o'n bygwd i gyflawni mewn gema. Ond, rhaid chdi roi ti iddo fo, mae'n reithi ar ochr dy sedd. Mae'n mor gyflym, mae'n rhy gyflym i fwy hun weithiau. Yndi, maen nhw'n dwblo i fyny arno fo. Mae'n rhaid fod all yn y marni, de, iddo fo rectang efo'r fel efo'i benni fyny mwy. So mae'n mynd i wneud hynna, so mae'n cael mwy o end product ar y gwaith da mae'n greu. Y bachgen o Fethel, Griff John, ydy'r trydydd eilydd. A mae pob un eilydd ar fain Caernarfon wedi dod i'r maes. Malcolm, seren y gêm. Wel, dim yn un anodd i fi heno, oherwydd y dyn yma. Sôn am
bod yn gaptan, sôn am ffynnu ar y cyfrifoldeb, sôn am peidio gadael i perfformiadau o'i gwmpas seiclo, sôn am wedi addasu o un safle i llata daw bod yn gyffyrddus ac arwain i dîm, a fydd yn arwain i dîm gobeithio iddo fo i 3 phwynt. Yeah. Tri munud o amser ychwanegol, a mae'n ymddangos fel tasa record wael y Drenewydd oddi cartref yn mynd i bara, fe allai fynd yn waith. Ac yr ergyd gan Ian Jones yn cael ei arbed gan Jones arall. Sam yn neud y wych yma na, yn troi ddyn, i gyfnodra fo, yn tynnu'r wrth o'r amddiffynwr, i ad yr ongl yr un dyn, ar y postyn cyntaf, nath o'n neud y golwr weithio, oedd yn methu ni llawer mwy. Fletcher yn ceisio bwydo Kenton. Mae'n bas ardderchog, a nath Kenton arbennig o dda hefyd. A Crowther, seren y gêm, yn tanlinellu. Pwynt Malcolm Allen. A'i waith amddiffynol. Wel, mae'n eiliadau, dim munudau, eiliadau pryderus rwan i Caernarfon dydi, oherwydd cigorna mae'n edrych. Mae o'r dyn yma, mae gynno fo rhywbeth, mae o, sbia, mae gynno fo'r sgiliau. Dwi'n mynd licio hwnna. Mae wedi tynnu i llunyn y car yma'n hyn yn ffordd nath o dynnu fyny fan'na rwan. A mae'n gafal yma hefyd, toli goes. A mae pob un eilydd ymlaen gan Caernarfon, felly bydd na ddim eilydd i gymryd i Leo. Ie, Mills Evans yn tynnu Cris yma, dyna pam mae'n gael ei... Joe Williams, bechod. Ti'n misio gweld hyn, go iawn mae o'n boenus. Joe yn neud hyn, sa fo byth yn dangos hyn, sa fo byth yn dangos poen. A mae pawb isio i roi o allan o'i boen, o fedrwch chi ddim. Dim y fanna felly. O, mae gan Caernarfon chydig dros funud efo 10 dyn i ddal at i Mantes. Ie, ti'n gwybod, pan ti'n blino, maen nhw'n mynd y waith, maen nhw'n crampio yndi, a amser yna, ti ar cyfnodau anodd lle fedach chdi gan afiadau. Mae wedi cael unrhwg. Nawr te, Craig a Kenton mewn ffrau, a mae Craig yn cael carden felen. Ac oedd o'n lwcus na gafodd o'r carden felen, oedd ni'n meddwl bod o wedi gael yn gynt yn y gêm. Ond oedd honna yn heddiannol ac oedd o'n gwybod un cyfles gan Kenton. Da ni ar ddiwedd y 3 munud amser ychwanegol. Mae Nathan Craig yn gwybod dyma gyfle ola'r gêm i'r Drenewydd. A mae'n dod o ddi ar ben Mills Evans, a fydd na ddim bris o gwbl ar Alex Ramsey. A cic Alex Ramsey, fydd cic ola'r gêm, bydd i golydd heddiannol? O'n i am ddeuddio yr un peth, Caernarfon yn heddiannol, sef di medru bod yn fwy. Ac fydd rhaid i Chris Hughes a'i dîm mynd ail gasglu y gael drefnu. Mae'n mynd i fod yn brwydr ddifyr rhwng y Drenewydd a Caernarfon ar bala o bosib am y chweched safle'r tymor yma. Os mae fel nefyddi, mae hon yn fuddugoliaeth bwysig i Caernarfon heno. 1 gôl yn ddigon. Jamie Breeze yn cael y gôl ar ei ganfed ymddangosiad yn uwch Gyngor Cymru. Y sgôr derfynol, Caernarfon 1, Drenewydd dim. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Cysio wargylch yr ofal ar nos Wener. O dan y llif oleuadau yw'r lle I fod. Mae Caernarfon di ennill gêm bwysig dros ben. O gol I ddim gartre yn erbyn y Drenewydd. Dyna mae fe'n olygu i'r reolwr Sean Eardley a'r chwaraewyr a'r cefnogwyr. Mae nhw'n hapus iawn ma. Dyma pam wedi ennill y balad I ennill yn erbyn Aberystwyth hefyd. Gefen mawr. Seinti Newydd ar Bari tu ar brig. Ebus Cyfyrddin tu ar gwaelod. Ond drychwch ar y tabl sut mae pethau wedi newid heno. A drychwch fe mor agos yw I. Caernarfon yn bedwerydd. Mae'n agos dros ben tu ar brig dda. Yndi, agos ofnadwy, dyna dyn ni eisiau weld yn de, ond mae yna fwlch rhwng y chweched a'r seithfed ar hyn o bryd. A mae hynna'n arwyddocâl, dwi'n meddwl, am be y patrwm da ni'n mynd I weld am weddill y tymor, ond Caernarfon, y bala, buddigolaethau bwysig ofnadwy iddyn nhw. Mae'n gaddo fod yn dymor anhygol. A fydd clybio fel Caernarfon rwan yn deud, allan ni dal I fynd at y gêm nesaf a pwy a wyr be ddigwyddith. Ie, yn bendant. Dewch I ni gael ychydig o ymateb wedi'r fuddugoliaeth I Caernarfon. Draw ni at Nicky John. Nathan, da chi'n hogia hapus heno ma? Yn dan, da ni rili hapus. Mae'r ogiad yn ei shifft a hanner o fanna. Da ni wedi chwarae nos Wener dwytha I ffwrn Aberystwyth. Gêm nos Fawrth, gêm eto heno. So mae'n lot o munudau yn coesau, lot o hogia a lot o trafeilu hefyd. Felly, da ni'n gwybod ddim dod yn anodd. Mae Newtown yn dim da. Tîm sydd wedi chwarae yn Ewrop lot o weithiau, top 6 bob blwyddyn, felly oedden ni'n gwybod rhaid ni'n ar y gêm am y 90 minutes, well 94 minutes, ac dwi'n meddwl yn ei llawn heddi cyrra'r gêm. Jamie, I know you were disappointed midweek in the League Cup. Do you feel that you've made amends tonight? Yeah, slightly. I spoke to words late Tuesday night after the game, apologised to the boys, and I think all of us as a team owed it, especially to the fans and to the management team really, that we were poor midweek and we weren't at it. And it's something we spoke about just before the game, and I thought, first half, we absolutely dominated the game. Second half, I think they had spells, which they're going to do, but we've seen the game out, and I thought, on another day we could go on and score more goals, really. I thought we were excellent tonight. You mentioned dominating the game there. Should you have scored more goals? Yeah, definitely. I'll speak to a couple of them in there now when we go back in and just remind them of it. But, we've got players that will create so many chances. We need to make sure, as a back six with me and Rambo in there as well, that we defend properly, because we know we've got players that will go and score us goals at the other end of the pitch. So. Nathan, mae yna gemau anodd yn dod I fyny rwan yn erbyn y Seintia, Caernarfon, Derwydd yn Cefn. Tîm ydych chi heb I curo eto. Pa mor bwysig ydy cadw rediad yma I fynd? Yndi, mae'n rili pwysig gan ni'r momentum man yn beatio nes gêm gyntaf yn y gyngrair. Da ni wedi chwarae nhw'n barod, felly da ni'n gwybod mae'n dod yn gêm agos, ond ar ôl heno, da ni llawn confidence ac dwi'n gweld pam fedra ni ddim curo'r games, da ni hyn o confidence ydyn ni. Granda, neu ofyn I ti gyflwyn o'r champagne. Ser yn y game, JD, Cymru Premier, man of the match this evening, Jamie Crowther, Llongwerchiadau. Cheers, mate. Thank you very much. Cheers, thank you. Teaching Welsh now, yeah? Ys i'n coed clywed beth y gwyddo fyna. Fi'n siŵr gael ni Nicky wedi bod yn clist feinio. Maen nhw'n digon hapus yn amlwg. Gawn ni weld y gol nawr. Un gol o ddyddi, ond un gol yn ddigon heno I Caernarfon. Mae'n gol hyfryd. Chi'n cytuno difyr clywed Nathan Craig yn gweud pam lai allan ni gyro'r Seintiau Caernarfon? Ie, wrth gwrs, fydden nhw'n llawn hyder. A da ni'n gweld y dyn yma, Jamie Breeze, nid y tro cyntaf tymor yma ni weld o'n ennill y gêm dros Caernarfon. Dipyn o gangymeriad gan Dave Jones yn y gol. Gath o gêm dda heblaw am y foment yma, ond y foment bwysig yn de. Camddealltwriaeth rhwng fo a Denny'n ganol cae, ond hwn cadw I ben y cyffyrddiad jyst I symud o'i ffwrdd o'r amddiffynwyr, jyst i'w shiftio nhw rhywfaint a wedyn cadw I ben. Nathon ni weld yn rhan y cyntaf Darren Thomas yn trio un dros ben y golgeidio, ddim cweit yn gweithio dros y traws. Dim camgymeriad gan y dyn yma wrth I fod. Da chi'n gweld yr ongl ar y cefna, mae yn anodd. Drychwch o'r Sean Eardley'n dathlu. Chi eisiau clywed beth fe ddweud? Mae fe gyda Nicky John. Sean, happy man. Sometimes the 1-0s are as nice or nicer than the 3-2s, I guess, aren't they? Yeah, 100%. I think the lads are happy with that one, I think. But full credit to the players. We asked for a reaction, and I thought they were outstanding from minute one. I thought we set the tone early on. Shouts from their bench, about them not being at it, and I thought, well, if a team with as much quality as Newtown isn't at it, then we need to capitalise on this. And I thought the boys did so. We had chances in the first half. It could have been a lot more comfortable, but. Yeah, give me a 1-0. 1-0 any day of the week. And towards the end there, when Newtown are making their 3 substitutions, for you, was it about holding on to that 1-0, or did you want to see if you could get another goal there as well? Yeah, I mean, bringing Sam on was always going to be, was always going to be the idea, and he's got himself in at the end, and he's very unlucky. But Sam can give us that. It's good to have him back. He had a little bit of illness that couple of weeks ago. Kai gives us a different dimension up top, and the attitude and application of him. Is exemplary, and then we bring Griff on.
you know, sad to lose Joe maybe at the end. Hopefully that's not too serious. That's the second time that's happened. But yeah, you know, 1-0 against Newtown with the attacking prowess that they have. Yeah, very, very pleasing. Diolch Sean, llongyfarchiadau. Dim problem. Diolch pawb. Get in! O, mae fe'n heintus na gweud frwdfrydedd. Mwy i ddod nos Wener nesa. Y Bala, y tîm arall yn y ras yma am yr hanner uchel. Pwy sy'n y ras am yr hanner uchel o gyda'r tabl na. Maen nhw'n y Drenewydd nos Wener nesa. Byddwn ni yno yn barod amdani. Mi oedd na gyfle i Darren Thomas hefyd yn y gêm. Un o'r ser Caernarfon. Maen nhw'n dîm llawn cymeriadau. Mae hwn yn un o'n nhw. Yndi, ac erbyn un o ser y gyngrair. Ac unwaith eto'n trio, efallai fod oedd i sylweddoli bod yna rhyw problem efo safle gwarchod y golgeidwad yn dod i fewn i'r gêm yma, bod o'n gwybod bod oddi ar ei linell yn aml, cadw i ben i ddod yn ôl ar ei droed de, droed gryfa, a so wedi sgori heblaw yr amddiffynwyr yn dod yn ôl ar ei linell. Ond mae Darren Thomas, os mae o'n chwarae'n dda, yn aml iawn mae Caernarfon yn chwarae'n dda, ac mae wirioneddol yn argoeli'n dda eto mor yma i'r tîm da ni'n ei weld yma heno. Cyn y gêm, neswch chi nodi y fuddugoliaeth yn ebys pan maen nhw dan bwysau ddim di ennill yn sydyn yn ennill, a nawr drychwch le maen nhw. Fe mor bell gallen nhw fynd? Os ydych chi'n chi'n ôl y dyddiau gyda Bangor ar ffordd ffarar yn gynchwaraewr Bangor, maen nhw'n hoffi atgoffa chi fan hyn o hynny gyda llaw. Ond y cefnogwyr, y teimlad sydd o gwmpas o chi, fe mor bell mae hynny'n gallu cario chi? Yn bell ofnadwy, da ni wedi gweld o'r blaen Bangor yn ennill y gyngrair. Dwi'n cweit yn siŵr os mae yna ddigon yng Nghaernarfon Caernarfon i wneud hynna ddigwydd, ond oedden nhw'n bell i ffwrdd o safleoedd Ewrop tymor dwytha, a dwi'n meddwl mae yna pyn bach fwy o gysondeb i weld yn y garfan tymor yma, felly pam ddim anelu am y tri ucha, pam ddim torri drwodd i fanna, ac efallai fydden nhw ddim yn ennill y gyngrair, ond maen nhw'n mynd i achosi rhywfaint o sioc ar draws y tymor, efallai allan nhw stopio rhywun rhag ennill y gyngrair. Dwi'n gweld nhw'n yn cael buddigolaethau gen bawb, yn erbyn pawb tymor yma, mae hynna'n cynnwys y Seintiau Newydd. Ie, mae'r gem yna sydd i ddod nawr, Seintiau Newydd, cic hwnna. Ni'n mynd i wybod mwy mewn cwpl o wythnosau o ran Caernarfon am hynny. Yndan wrth gwrs, ac y cysondeb o'n i'n sôn, nath nhw golli nebyn y Seintiau Newydd yn gynnar tymor yma, ond mae yna gymaint mwy i ddod. Hyfryd, Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Mae'n braf bod ar yr ofal ar nos Wener. Mae'r tîm cartre wedi ennill. Maen nhw'n gystadleuol, maen nhw'n gampus ar hyn o bryd. Lot mwy chreu'n i ddod o'r S4C penwythnos yma. Mwynhewch y cyfan. Wel, ni chi cyn bo hir. Tara, nos da.